Keerella keeshshitini ayirraddu daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Miidiyu Networkenni yannate hajawana assineemmo hasaawa haa'ne shinqoommo. Konne hasaawa assate wosina ikkite ka'neentinni Sidaamu Miidiyu Networke koyisseyonsa koyishsha ayirrisse shiqqinori kalaa Baraasi Waarehonna kalaa Saamueel Sukkaareho. Anino tenne qixxaawo massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Baraasi Kumaaloho. Konne hasaawanke harunsitinanni ki'ne ledonke keeshshitinara koyinseemmo'ne. Wosinu hawalle keerunni daggini. Hawalle keere keeshshitini. Maahoyye hasaawinke widira hinge ha'neemmona hige Sidaamu daga sharrose gumulsidhara yite ka'eentinni huuro tugatenni borreessantayi afantanno tenne yannayina. Yawu techo borreessama hananfinku onti barra hananfe techo geeshsha borreessammayi dangoyina. Konne borreessammayi dangi doogo wo'mantanni baalante yawu kolishshu wayinni kayise cirrete geeshsha noo geeshshira Sidaamu gashshoote giddo mannu wo'munkunni onte xibbenna honsayina sette qawale giddo hee'rahu fule kaeentinni borreessamanna noota kiirono la'nayi dangoomona tenne hiitto assitine la'ini yitaate hananfeemmona hanni kalaa Baraasa atewa dayeemmona hiitto assite laitto manninke kakkaooshshenna borreessamate gara hiitto assite laitto? Maahoyye galateemmo Baraasa oottoe kaayyorana mannu borreessamate suude la'nummoro lowo geeshsha Sidaamu manni wolaphote afi'no gooro lowo geeshshaati leellishshannohu. Mito ragaa mararsitawote, mito ragaa maala'linayite. Togo yeemmohe woyte mannu mitteenni mitto umo hananfi barra fullo gari Geerchu, beettu, beetto, geercho siqqo adhiteewoti gordo adhiteewoti fulte borreessamate dirame leellawo gari lowo geeshsha dhaggeeffantanniho. Tini maricho leellishshawo? Sidaamu daga wolaphosera wolaphote goodhinota leellishshawo, dagate gooro leellishshawo. Wole ragaa la'nummoha ikkiha ikkiro amanyootunni mannu dirame borreessamaano qaxxa'eessaho, wole widoonni baxxewori dino, mannu keeraanchimmate widoonni mimmito agare qaesino nafarasino agadhe borreessamaano gari lowo geeshsha amanyootu nooho. Borreessamannoha borreessannohuno manna asse mannu qiniissanno gari lowo geeshsha hagiirsiisannoho. Hakkiino sa'nummoha ikkiha ikkiro borreessamate daye mannu Sidaamu manni albaanni albiidihu albaano gashshootu borreessamate daye assanno leellishino leellanno manni la'nummonte gede lowo geeshsha hagiirsiisanno garinniiti. Konnira ka'inni kawi geeshsha borreessinanni uduunnichi anjeno bande dikulloyi la'noonni xe'no la'noonni dino. Doorshu bordeno dagge towaanyo assitanna la'noommo. Konni garinni mannu borreessamanno gari borreessamanni no gari kiirote widoonnino la'nummoro adawu widoonnino la'nummoro mannu amanyootu widoonnino la'nummoha ikkiha ikkiro lowo geeshsha dancha ikkeeti leellannohu. Techo geeshsha noota xawo fultino mashalaqqeno afi'ra hoongummoro mitte tunsonna lamalu xibbi manni geeshshi borreessammo gedeeti xa tenne yanna geeshsha noo mashalaqqe giddoo qolle afi'nanniti kultannohuna tini lowo geeshsha dhaggeeffantannite ane widoonni halaalentanni lowo garinni danchu garinniiti laeemmohu Sidaamu manni wolaphote mageya goo'noro daganketi beeqqote assitanni nooti borreessamate assitanni nooti sharro lowo geeshsha hagiirsiissannota ikkiteennaati laeemmohu ane widoonni. Maahoyye lowo geya galateemmo Labbaasa. Hanni Saami ati hiitto assite la''atto? Gama gamawa yawu koye xa tenne anga kageeshshi anga xibbunni tenne anga kageya marro yine ka'ne kullayi garano ikko wolootuno heeshshite ba'ino mereerima ikkitino yine kullayi garano hattono daganke kakka'e ka'eentinni ikkite yaata rodiinke Baraasi kuli gara ate laooshshe hiitto assite laitto yitaata hanni ate hedo worattora Saami atera uyino kaayyo. Galaxxeemmohe kalaa Baraasa. Baraasi dancha gede worino. Anerano anino dancha gede harano yeeti laeemmohu. Yaw adawu gara la'niha ikkiro mannu kakkae aju akkali meya labbaahu borreessamate soodo gute kae dirame amanyoote agadhe maala'linanni garinni Itophiyu giddo ani kunni albaanni togo ikkanna dilawoommo. Mannu gamba cancubba kalaqamaho hattoori kalaqamikkinni mannu borreessamannaati la'noommohu. Hakkii saeennano ayimmate kaarde sinafu amaxxeeti mannu alba fushshiriwota amaxxe daye mixire noo gedeeti leellishaahu. Ikkollana kayi mitte ani kowiicho minalbaati xawishshu aana anerano ea hooginoeri noona minalbaati gallantsaa hee'noyihu kageeshshi xibbunni kageeshshi angaatine gallantsaa hee'noyihuna hatti kayinni mageeshshi manni mittu woradi giddo nooro dikultaa halaale meu manni giddonniiti xibbe anga ማለት xibbunni kageeshshi anga borreessante uyitayi xawishsha dikka mageeshshi ምክንያቱም ስታቲስቲክስ alba amandoyti ትክክለኛ ikkiteyokki daafira persentete xawisa ወይንም xibbu anga xawisa mageeshshi manni mazaggameyorinna mageeshshi manni gateyoro ትክክለኛ xawishsha diuuta halaale coorate halaalintanni setta anga gatteyonso ማነው lemo anga gatteyonso setta anga gatteyoro afa didandaatto ምክንያቱም baseline dino masarate ማለት hakko daafira ምናልባት ተጠነቀንቁሞሮ dancha lawaae mazaggamanohu gara hona dancha gede mazaggamano expect assinohu wona agarrohu lame miiliyooneeti mirca boorde agartehu kayinni xamosi mazaggameyohu mitte miiliyooninna lamala xibbe kumeeti agarroyiwinni sasu xibbi kumi callu gatiyo yaate sasu barri geeshsha kageeshshi mazaggama ikke ikkiro mirca boorde expect assitehu maricho masarate assite alba amaddeyo statistics masarate assite herreggehunni yaate kayinni ane hedo ikkitoha ikkiro ምናልባት aja ajeena 4.9 ሚሊዮን mazaggama dandamanni kayeedemo እስከ 9 ሚሊዮን geeshsha ማለት ነው። ስለዚህ 9 ሚሊዮን ikkaha ikka ikkiro ምናልባት xaa geeshsha mazaggameyohu ወይ 1.2 miiliyooneetilla 9 miiliyoone giddo bocu nafu dimazaggameyo yeeti hedeemmo. Hakko daafira hattee aggalaalletsenke xaxanaqqanqoommoro danchaho. Yuummonte gede expect assinayihu agarrayihu 2 miiliyooneeti yinoyi daafira mirca xaabiya ወይንም woradda woraddate kageeshshi anga borreessanteyo yinaa hee'no ikkinnina mageeshshi manni borreessama hasiisseyosihu gateyoro dikula hakko wona yuummo gede ትክክለኛ mannu kiiro anfoyikki daafira hakkii saenna kayinni manninke borreessamaa noo gari lowonta dassi yaannoho. Wona yinummo gede adawa gadhasi lowo geeshsha dassi taate borreessamate daano gari kaano gari la'attori duuchunkuri gan qaaqquullu mannu amuwu qaaqquulle hanqafire kae daye mazaggamanna la'nayi hee'noommo. Geerru dulla amaxxewori fule kae illete la'ate nafu dandaannokkiri borreessamanna la'atto. Kuni ደግሞ sidaami giddo mageeshshi geeshsha mannu duuchunku aju akkali mayi labbaahu wolaphote goorinoro leellishanno. Haraa noohu kayinni wona agarroyi garinni mirca boordenna zoone herreggeyo garinni haraa noohu lowo geeshsha danchaho. Xaano kayinni mirca boorde 2 miiliyoone agarteyo daafira yegiddi ninkeno 2 miiliyoone agara dihasiissanke manninke maraxa dandaannohu baalu mazaggama borreessamawo gede na anga ማለት tugaa gede duuchunku kakkayinse ka'nentinni loosa hasiissaa yee hedeemmo. Kayinni kuni aggalaalese lowo geeshsha anerano de'e percentile aggalaalese giltse dikkiteyo lowo geeshsha mannaho. Hakkiicho hanni Saami coyidhanna aanaho dayemmo yina minaalbaati xa koye estimate assine ka'neentinni fushshinayi hee'noyi gari umo yawu hige iqqide aqqada hasiissawo mannu kiiro xaa geeshsha nooti yawu sensese albiti akkalate hattino qarra afidhewoti yawu Itophiyu giddo daga assine fullayi gari adjustmente loonsayi ikkollana kayinni Sidaamu kiiro dagayiti hatti inna tini xa yineemmoti addi la'antawo korkaatuno 18 diri aliyu eligible ikkawo yinayi daafira wo'manta daga mitteenni amandayiha dikkewona xa mittu woradi giddo isi mayi mayi criteria assine ka'neentinni woyinim hiittoo estimate figure haa'neennaati mannu hakkeeshshihu callu aqqadameenna 72 anga ikkine ka'neentinni gallantsayihu hatti aggalaaletse lowo geeshsha 72% ikkawote ga'a confusion dikalaqqaawo isi mayiraati togo assine horonsi'nayihu hanni hakkiicho ati statisticsete horonsira gara ikkiteyokkita wonano kayisoottona tini xaanono qaxxalle ka'neentinni ha'neemmo wote uurra hasiissawose gede shiima geeshsha ledde kayisattoraati ga'a resourcete aanano qarra kalaqqawo yine ka'neentinni wole complain abba dihasiissanno doorshu borde widoonni yaano mayyaate ninkera togoo data uyineennanke Kageeshshi qixxaamboommoha kageeshshiti resource ledde hasiisseyo yinayirino ka'ara dandaanna iseraati aanaho daammo. Ee yaw gara yootto tini safa assine wole yannara hasaambayi coyi ikkawo gini koye mereeroholla kayiso mayiraati insa xa laoottoha ikkiro tenne umi barranso layinki barra mitte miileenenna 1.2 miiliyeene geeshshi mazaggawame heereenna 59% mazaggawantiyo yitiyo. Hatti yaa mayaate insa mulu በሙሉ agadhite noohu 2 miiliyeeneeti. Plus or ማለት give or ማነው give or take 2 miiliyeeneeti. 2 miiliyeene giddonni 1.2 miiliyeene borreessantuta ontayina honse anga borreessantiyo yitiyo. Kayinnilla Sidaamu giddo halaalintanni riferendeme tuga dandaahu 2 miiliyeene callatella yitaa xa'mo qolate umihunni tikikkilenya istatistikse alba insa amaddiyoti tikikkilenya dikkiteyo ane lao garinni. Indirectly woyinim badheenni wole wole mashalaqqe gamba assite Sidaamu daga kiiro la''atto wote aja ajeenna leetenni ale miiliyeene ikka mannu yite hedatto axxaqallaye hakkuyi giddonni aja ajeenna 9 miiliyeene woy 4.9 miiliyeene umosi ikkiha ikkiro tini amaddeyo istatistikse tikikkile dikkiteyo. Mirca boorde istatistikse amada dandiitaana kayinni ninke zoone wona yinummonte gede istimeete assitu wote qexxitenya ikkiteyo insano hige higgaawe istatistikseetilla amada dandiitahuna higgaawe istatistikse amadate indirect data እንትን ማድረግ ይችላሉ። ለምሳሌ ትምህርት mageeshshi oosooti tamaartaa noohu mageeshshi mannaati gibire kaffa'layi noohu mittu mittu woradi giddo gibiraanchu meeho gibiraanchu hakkoye afitto gedensaanni minaama heedhawo ooso heedhawo ooso mitto calla dikkita lame sase ikkita hatteenni kalkuleete assite iilla dandaatto. Yaa tenne kayisa hasiroommohu mayiraati 2 miiliyeneetine calla amande heedheenna barru uyinohu honseho honsu giddo mittu barri kaeo settu barri gate nota ማለት settu barraati uyinohu settu barri giddo shoolu barri kaeo yinummoha ikkiro shoolu gate. Koye lamu barri giddo 2 miiliyeene wo'miro insa agurtaraatinso hiissitaraati mannu mazaggamaahu mettawoqiya amadeehu daa heereennanni yeeti yitaa xa'mo kayisa hasiissa. ምክንያቱም wona 2 miiliyeneetilla herregge amadoottoti gini mazaggamaa manni woradu woradunni umosi istimeete assiteyohunni alee noo daafira ati mazaggambaa barri heereennanni 2 miiliyeene wo'mino yite aguratto woynim mirca boode already koota gundoommo yite agurtawo. Mannu kayi borreessamara daanno. ምናልባት hakku daannohuno hiitto ikkaro hiitto assine handle assine ikkaro diafoommo. ምናልባት hakko cancu ka'ara dandaaro annu borreessama hasiissa ani borreessama hasiissa yaannohu ምናልባት tenne gaappe gashshaano lowo geeshsha heddoommeha ikkoommero lowo geeshsha danchaho yee hedeemmo. Qoleno halaale coorate manninke kiiro istatistikse maganu maganu raa assiyota dikkito. Istatistikse mannaho daata haa'no qayyaramawo. Hatte istatistikse insa wona yuummohe gede daatu noonsa merrejju yaate amadamawo higgaawe ikkiyo daati noonsa. Wona yuummohe gede gibiraanchu no, tamaarete mine borreessanteyo ooso no, borreessanteyo oosora annu noonsa, ama noonsa, roduuwu noonsa. Hatto istimeete assite ka'entinni Sidaamuuta tikikkilenyu daga kiiro iilla dandiitaa heedhe gashshootu sammine ka'entinni tenneeti quxure e'noyi daafira hattee adhine hara dihasiissawo. ምክንያቱም Sidaama gashshitto geeshsha Sidaamaho xaqqamaare abbate mannuyti daatu hasiisa. Mannuyti limaate abbate addi addire riisoorse allokeete assate ለምሳሌ xa tee mircu boorde uyitute gedeeta abbate mirca xaaba fanate mannaho kaarde attame kae fushshate mettawoqiya attame fushshate woloota wolootano assate mannu kiiro hasiissawo. Mannu kiiro hattee የግድ ስታቲስቲክስ alba daata haa'no yinanni ka'ne hattee beeza assa dihasiissawo. Dibaank መሆን ካለበት assa hasiissa. Hakkoye assa assitaate adi zoonete gashshootu giddo noori addi addi basera ወይም ሲቪል ሰርቪስete maabarrara loossari statistics umise ምናልባት zooneti nooro diafoommona assa dandiitawo. Ana tenne kayi heddoommero lowo geeshsha danchaho. Ane laonni amaddeyoti 2 miiliyeene callate eligible ene amandoyiti anera gara dilabbawoena percentile gallatsano mannuyita kiiro digallatsayi no. Mannu mazaggama hasiissa manni gataano ane lao ikkito ikkiro yaate hasireemmo. Galateemmo. Maahoyye Saami galateemmo lowo geeshsha garaho anino sumuu yeemmote minaalbaati kuni coyi lede la'ama hasiissaasiho ki'neno kayissininte gede atino seekkite kayisootto mayira yinummo ikkiro mannu xa wole gobbara lophiteyo gobbara la'neemmo gara ikkiro ለምሳሌ lawishshaho xa ninke hee'neemmo gobbara Ameerikaho la'nummo ikkiro mannu mitte state giddo mageehu heeraaro anfoyi already social security mazaggawante heeritto geeshsha ilamootto barri noo daafira ilamootto barri fushshinayi mitto daqiiqa ikkeyokki yannanni 17 diri alihu magee mannaati kowiicho noohu yine ka'neentinni tikikkilenya ikkiteyokki gede mitto daqiiqa ikkeyokki yanna fushsha dandiinayina. Ninkewa kayinni inkuwan hattoore assatena Mine zoorrayi kiirre ka'neentinni nafa mannu kiiro tikikkilenya abbate lowo qarraati noohu. Korkaatuno mannu babbaxxewo hige harawo daafira xa aqqandoyi iqqide iqqidete hattee aana seekkine ka'neentinni la'a hasiissawo. Mannu borreessama hasiissaasihu kageeshshi kiiro ikkawo yine ka'neentinni hendoyiti noowa heedheenna mannu bocaasa lewo geeshsha amandoyi gari borreessamawo gede agurre wole kayinni persentete gallaxa agurate. Persentete gallaxa gara di''ikkitino. Xibbenna lemoo persente xibbenna ontaa persente lame xibbe persente ikkara dandaanno. Korkaatuno mannu mine mine e'ne ka'neentinni kiirroyiha di''ikkiyo. Balanxe daata haa'noyi garino shiima geeshsha qarru nooha ikkara dandaanno daafira aye wote mangistete beteley gashshaanote widoonni fulaahano ikko ninke uminkenni qoolinke aana sooshaal miidiyaho kulleemmo gara ikkara dandaanno. Interve assinanni babbaxxewo miidiyira uyineemmo sokka hatti persentetenni gallatsama gara di''ikkitino. Kiirote gallantsiro danchaho. Mitte xibbenna mitte mitte nexiwenna lamala xibbe kume mitte miileenenna lamala xibbe kume manni borreessameo yiniro dancha kiirooti. Hatteenni kayinni Sidaamu daga kiiro mageeshshita ikkiteenna kagee manni callu borreessami yine ka'neentinni manna lende ka'neentinni borreessamate kakkayinse woynim borreessamawo gede assate looso loosate gobbaanni persentete murmurranni settayina lamala anga ikkewo yine ka'neentinni kullayi wote tonaa sase anga calla gattewo yinayi wote hakku halaale dilawawo. Na togoore kula hoongummoro danchaho yitaata kawaanni mannaho qaagiissa hasi'neemmo. Gashshootuno tenne qorowo assiro. Korkaatuno ga'a daannohu qarru hee'rawo daafira tenne persentete wora agurre ka'neentinni kiirote calla kullayi xawinsayi ha'nummoro danchaho. Wole ragaanni kayi ka'ewo xa'mora manninke borreessama amanyootu agadhe kaeentinni giddonsa noo laala mannu lowo geeshsha mararsawo garinni halaalintanni illeno afi'rinokkihu massanganna daye kaeentinni borreessamaho qaaqquulle qansi'rayi noohu qaaqquulle amaxxe kaeentinni daye borreessamanna la'nayi hee'noommo. Geerru halaalintanni tenne illensayi lubbote hee're kaeentinni la''ate hagiidhe kaeentinni daye borreessamanna la'nayi hee'noommo. Adhantayi noorino dagge ka'eentinni hakkiicho leelte borreessantanna la'nayi hee'noommo. Tini lowo geya tashshi yaannoreeti. Daganke kageeshshi geeshsha soorrante ka'eentinni hajosera mixidhe ka'eentinni togo ikkitanna la'a lowo geeshsha tashshi yaannoreeti. Tennera lowo geeshsha naaxineemmo. Xaanono assinayi hee'noyeri sufama noosi yineemmo. Aantetenni aaneonke hasaawi widira hinge ha'neemmona. Kalaa Baraasa atewa dayeemmona kakkayishsha assate doorshu borde wortewo iskeejuule garinni birra lemiina ontunni sajjuu geeshshaati yawu bero sambata goofiyo kakkayishshu barri. Konne kakkayishsha assini gara hiitto assite laitto ati wo'manka xaphoomunni ninke ragaannino assiniya wolu assa millimillono ikkitara dandiitawo. Hiittoonni laitto amanyootenkeno ikko ati kayisatto gari hiittoonni laitto? Hanni kaayyo atera uyino. Galateemmona tenne xa'mo qolla'yara albaata wonanko kikkisinite mashiimare yaa hasireemmori no. Mayyaate maati hakkono yaate baxeemmori tonaasettu diri ali manni tenne hajara doorawo yinoommo. Doorawo yine referendeme doorawo yine hendayi hendoonni. Hedo worri woyte tonaasettu diri ali yini woyte Sidaamu manna calla ikkikki Sidaamu giddo hee'rawo manna Sidaamu zoone giddo hee'rawo manna baalaati gamba assine tenne hedo hendoonni. Tini hedo Sidaamu daga istaatistikisetenni anfoommoti kiirote worro garinni shiimate. Tini xa Sidaamu daga Sidaamu giddo mageeshshi manni nooro Sidaamu daga mageeshshitero leellisha leellishshawo doogo giddo mittete tini xa. Lawishshu gede assine adhinummoro tonaasettu diri ali manni 2 miiliyoone Sidaamu giddo no yite mirca boorde ammantaaha ikkiro mangiste ammantaaha ikkiro Itophiyu giddo average family size woyim beetesebete mitte beetese giddo hee'rawo yinanni manni statistiksete noohu gaxarete 4.9 katamaho 4.8 hakkeeshshi geya settu shoole 4.8 mannaati mittu mini giddo hee'rawo yine hendayi. Tenne quxure haa'ne la'ne gannummoro Sidaamu manni la'nummonte gede Sidaamu daga gaxareteeti roore anga heedhaahu. Sidaamu manni giddo meu manni me"e ooso afi'noro mittu manchi bande anfoonni duuchunku anfoommota ikkite heedheenna hattee quxure no hedotenni gannummoha ikkiha ikkiro 9,800,000 manna ikkawo gamba yee kogee 2,000,016 diri aliha ikkituro 9,800,000 manni geeshshaati ikkawo. Konni manni giddonni kageeshshi daga giddonni 2 miliyoone calla mazaggabantawo gede mixo fushshinihu ma garinniiti yine la'nummoha ikkiha ikkiro lowo geeshsha xa'mono kayisaaho, lende la'nayireno woy konni ka'ira la'nayireno assaaho. Kayinni 2 miliyoone giddonni mageeshshi manni manninke 2 miliyoone alee sae borreessaminooti tenne xawisa dandaanno. Mannu 2 miliyoone alee sae borreessaminooti. Tini kayi wona tina perseente worroyeti hakkoye haqqandoonniha woradu woradu isi ane giddo kageeshshi manni no yee wodhino garinni perseentete xawinsoonniti ምናልባት data xawinsayi woyte tikikkile ikka hoogara dandiitawona wole doogo horonsi'no yaa noo gara ikkiteenna insa persentetenni wortino gari woradda woradatenni woraddate mixo garinni kageeshsha iillinoommo yaannoha galaxate assitewo gara ikkinotaati leellishaahuna. Tenne yuummo gedenoonni kakkayishshu gara hiitto assite laitto yittoro, እንግዲህ tenne Sidaamu daga huuro tuggaa gede kakkayisate saiha 2 diro Sidaamu umisi umosi gashshoote diafi'ranno, qoqqowo ikka dihasiissannosi yitanno gaamo babbaxxino garinni kiirre nafa tunqaayikki garinni borreessinanni miidiyi ikko mangistete miidiyi ikko gillete miidiyi ikko gaazeexunni babbaxxitino doogonni social miidiyaho ikko babbaxxino garinni afoo fa'nannohu baalu Sidaamu daga harinsho badhera qolara lowo geya kakkayishsha assaati keeshshihu. Sidaamu widoonnino Sidaamu ilama ikkito Sidaama kaa'litawori Sidaamu daga wolapha hasiissaase, umise xa'mo umose gashshoote afira hasiissaase. Sidaamu daga seedu diri albaanni 150 diri albaanni umisiha Sidaamu kingdom yine woshshinanniha umisi gashshoote, umisi amanyoote, umisi bude afidhinote. Hakku budinsa bainkunni sharrantanni ubbanni ka'anni lowo waaga baattanni keeshshitewo dagaatina umise umose gashsha noose yitannoti Sidaamunni widoonni sharrantaarino gashshootunnino dagatennino wedellunnino amuwunnino hatte gobbara dhaggete giddo assine egenninoonnikki, Afriku giddo nafa dhaggete assine egenninoonnikki gaado gaandanni keeshshinoonni leeltannote. Hakkoye shiimu barri giddo kayi assinanni assinara worroonni kakkaooshshi giddo lowo geeshsha danchu soninniiti kakkayishsha assinara la'noommohu. Mannu tisherte loosiisire ooso babbaxxewo garinni wedellu jajjabbu gashshootu albiidi gashshooti albaa saeo gashshite saeo daga Hawaasi katami giddo dunkaana qanse manna kakkayisate lowo geya amanyoote assitannaati la'noommo. Tini lowo geya danchate. Gashshootu assinayihu kakkayishsha assinayi barrino worroonni barri giddo kakkayishsha assinayi doogo horonsi'ne keeraanchimmate assinoyi. Tenne laahunni kakkayishshu iima kalaqamino qarri dino. Tini lowo geya danchate. Adawu qarri heera hooga, kakkayishshu mereero kaino gaanco heera hooga, mannu macciishshe macciishshame macciishshe borreessama macciishshe sa'a lowo geya danchate. Ikkollana kayinni noo manni baalu borreessamino yaate didandiinanni lowo geeshsha. Mayira babbaxxino garinni katamu giddo nafa ikko gaxareteno ikko qaxawalete giddo no manni borreessamino yaa didandiinanni. Hoollonsa korkaati marichooti? Albillitte la'nayi ikkawo. Ninke manni albaanni rosichono diafi'no togoorichira mircaho woyim togo yoote beeqqanni beeqqote rosichino dino ninke daga widoo la'nummoha ikkiha ikkiro ayimmate kaarde afi'rateno aqimeno qarrino nootano anfoommo. Ayimmate kaarde afi'rate rosichino hoogano lowo geya qarra ikkitinota anfoommo. Ikkirono kayinni katamu giddo noo manni noo katamu giddo noohuno borreessamino yinummoha ikkiha ikkiro ane hedonni noo gari borreessammo yaate shiimare didandiinannite xaa geeshsha noohu. Xaano kayinni babbaxxitewo hayyo horonsi'ne xa barru goonfoha nafa ikkiro babbaxxitewo hayyo horonsi'ne xawoho fulle faajjetenni tenneeti gede doogote fulle makiinunniwa fulle lallambayi doogo nafa heera hooguro mannu noowa hee're mimmitosi babbaxxitewo doogonni xa'mame towaate agati ay afiri agati ay borreessami yaannota buuxe borreessiro danchaho. Tenne giddo kayinni mitte kayisa hasiissanno gede kowiicho kakkayisate Sidaama dikkanno, Sidaamu qoqqowo dikkanno yaannohuno fule qoteho kayisa dandaanno. Tini rosama hasiissaase ninke manni giddo. Ninke Sidaamu qoqqowo ikkate hasi'nummonte gede ninke ledo heedhe yaannohuno heeriro kae kakkayisa dandaanno. Hakkuye mittu manchi lamu manchi borreessehu iima baalunku ninke ikse ganne ha'neemmoti tini dimokiraasete gashshooti gobbattee giddo salaamaawe keeraanchi sharronke keeraancho keeraancho fuuqqure wudiddire noote yine ha'neemmotera dancha lawishsha ikkitaakki daafira di-ikkitinanni yaannohu fule kakkayisirono coyi'rirono macciishshine macciishshe haaraasi heeriro haaraata hoogaati heeriro hoogaata lanfeemmo ikkinnina ha'ne ka'ne mitto mancho togo yootto coyi'roottonne ranke koye koye xa tuqu xaadira assinanniti assinanniti mite mite ninke widoonni taala hasiissaate taate nooe konne albirano ikko hakko barri geeshshano babbaxxitewo hayyo horoonsire kaeentinni isi macciishshaasi hee'reenna coyi'raahu hee'riro woy kulaahu hee'riro lowo geeshsha qarru gede assine la'a hoongummoro danchaho. Ninke manni rosa hasiissaasi. Tolerate assa tolerate assa rosa hasiissaanke. Tolerance hee'ra hasiissaasi. Mimmito macciishsha macciishsha macciishshine wolu yiinotano macciishshine iyine qolleemmoti doogo ninketi budinketi hee'ra hasiissaati yee hedeemmohuna ane widoonni assinoonni kakkayishsha lowo geeshsha danchu garinniiti laeemmohu. Tini lowo geeshsha mirca boordeteno ikko dagateno ikko gashshootehono ikko daanno doorshirano lowo lawishsha uutanno garinni loosante sa'ino yeeti hedeemmohu. Xaano loosantanni no ona konni garinni laeemmo galateemmo. Maahoyye kalaa Baraasa lowo geeshsha galateemmo. Loworeeti kayisoottohuna kakkayishsha assini gari danchu gari lowo geeshsha tashshi yaannorino wo'me. Xa kayinni kakkayishshu goofiyo sambata goofiyo hakkuyi gedensaanni assinanni qoropho hasiissahona. Saami hanni tenne aana kakkayishsha assini gara beteley dimokiraasaawe ikkino garinni ani na ati mannaho kulleemmo woyite ani giddo'yara noota fushe kuleemmo woyite ani hedo ayirrisa hoogate kainohunni lawishsha assine kayisa dandiineemmo mitte foto mine maraxxe yine ka'neentinni worroyita kayinse haa'ne ka'neentinni ninke fincinanni xibbenna hakkuyi ale assinoommo garino noona tini ga'arano ninke mereero lowo geya rosicho adha hasiissanno hajootina hanni kakkayishsha assini garaati hiitto assite laitto yite ka'u xa'mo aana umikki hedo ledde ka'eentinni hakkiinni aansite ka'eentinni amadisiisse kayisattora hasireemmo. Xa yawu borreessama kakkayishsha assinanni barri goofiyo borreessammayi barri kayinni bocaasa leyo geeshsha sufamawo. Huuro tungayi barri bocaasa tonnehona hanni bocaasa tonnu geeshsha noo yanna giddo ninke manni hiittoo qoropho assa hasiissawo yitaatano mitte amadisiisse kayisattora kaayyo atera uyummo lamenta mitteenni. Lowo geya galateemmo kalaa Baraasa. Xaa geeshsha kakkaooshshu assinohu lowo geeshsha dassi yaannoho. Hige ninke gobbara togoori ikkanna la'ne diegennoommo. Alba mircu qisqesa assinanna la'neemmo. Kayi riferendemete qisqesa assinanna ani lae diegenoommo. Ikkollana kayi ninketi ooso shiimmaadda ajuulle oosono lowo geeshsha qasaqqasseyo, gashshootuno lowo geeshsha dancha gede qisqesa asseyo, kakkaooshshe asseyo. Kakkaooshshe assate albaanni manninke already kakkae noo halaale coorate. Kakkayisaaro ani lowo geeshsha gira gabbaahe geeshshaati, gura yaahe geeshshaatina. Kayinni assinoyi millimillo dassi yaanno gede yeeti raa yaannohu. Kayi shiima anera wona Hawaasi katami giddo woyi Hawaasi quchumi giddo kakkaooshshe assini wote shiima geeshsha wolu diinu luuxe kae qarra kalaqaa yee shiima geeshsha waajjoommo heeri. Hakkuno dikkiyo Maganu agareenna saeo Maganoho lowo geeshsha galatu iilloheemmo tennera. Hakkii saeenna wona Baraasi kayisite gede shiima geeshsha ninke iyyitinke hedonke qayyarama hasiissaati mamaati anenni hanafe dimokiraasete siraati giddo woynim dimokiraasete amanyooti giddo ane hedo calla ikkitukkinni Baraasirano hedo no, Baraasi Waarehorano hedo no, sasunku hedonke fushshine mitte pilaatifoormera mannaho reqecci assineemmoti doogo no. Hattee reqecci assineenna ane hedo ateta roorturo mannu hidhawo, ate hedo aneta roorturo ateta mannu hidhawo, Baraasitano hatto, Baraasa Waarehotano hatto hidhawo. Ikkinnina de ani callu cooreemmona ati coodhooti lamunku coodhinoonte yeemmo ikkiro hati dimokiraasete siraata dikkitino. Silezi kunne albillitteno goojjo maraxxe yaannohu heeriha ikkiro qasaqqasirona agurate. Mayira dimokiraasete siraatira wonano noommo insarano pilaatfoorme heedhonsa ninkeno mannanke ammanchisheemmoti faro heedhuro harate. Mittete kayi anera indawum hiikko mannaati isi ninkehu dongeenna wolete dongayti faro heedhuro ikkinnina qoqqowo ikkitooti yeenna aggiwaahu mayi labbaahu ajo akkali no yee dedeemmo. No yee dedeemmo. Mikniyaatum manninke fulinikki fule kaeeti aju akkali reyanna 94 woy 54 maarote diro la'iniha ikkiro mannu fuleeti goofewo aju akkalaati fullo. Hakkii saeenna xa la'neemmo wote riferendemete tugara kaarde adhara fule ayimmate kaarde adhara fule kaentinni haraano manna addi addi yuuniversitera noo ooso ninkella huuronke tungumo ikki diganteemmote hadhaa gara la'niha ikkiro Sidaami giddo wona yoommo dongeenna attaallallenna kalhone teknikaalete dongeenna ikki qoqqowo ikkitooti shaafeeta doortooti yeenna shaafeeta didooreemmo yaanno manno yee kaentinni hedeemmo. Heeriro nafu hakkeeshshi geeshsha lowo anga afiraa yee kaentinni horonta dihedeemmo. Silezi cannaqama hasiissayikki coyeti heeri Feesbuukete aanano mittete doonni ninke ekse ganne ninkenni insaata hakkoye mannuyita informeeshine saraacca'nanni hee'noommorino ninkeeti. Hattee albillitteno agadha noonke. Mittu manchi bushare yee tsaafewota hattee dagate leellishate assaracca'neemmo wote manchu hakkuyi hedo assaracca'nanni hee'noommota afa hasiissawonke. Hasiisiha ikkiro giddoonni mashalaqqe inboksi assine ka'ne beeqqinummoro lowo geya danchaho, sheere assine ka'nentinni gobba fincinammonkunnina albillitte hattoo qorophinummoro lowo geya danchaho. Hakkii saeenna Sidaamu ma assa hasiissaa yinitera kunni albaannino kakkayinsoommo. Xa mannu kaarde adhiyo calla ikkinnina ditugiyo. Waannu tini haa'noye kaardeno guma laaltahu, alba assini sharrono guma laaltahu hakkonne doorranni barra marre tikikkilete shaafeetate aana worroonni milikkite woyinim angichu ashaara woyinim qubbichonke malaate worre woy eksete milikkite. Minalba koye sorummoro astakakkaltinanni ani afoommohu eksete milikkiteetinna qubbichu milikkiteeti. Hakkoye worre giddo su'manke kaardenke tikikkilete worroyita hatte ninke dimtse koroju giddo ubbiyota anfe ka'ne ha'nummorooti. Huuronke tuganteyo yinoommo. Hakkoye tugate mayi hasiisaa yiniha ikkiro umihunni wonan albanni noommo kaardenke seekkine amada hasiissa, mettawaqino hasiisa hore diafoommona mettawaqino seekkine amada hasiissa foor. Layinkihunni hakko barra yannanke agadhine daa hasiissa. Wole hajo dinonke, wole hajo hajama dihasiissawo. Wi'la heedhu nafu ani Maganu abboonkena reyo nafu dagguro hakko barra reeshsha dimbe ka'ne hige kunni alba mannu reeno tenne hajora lowo manni dhiwamikki reeno aju akkalu reeno tenne hajora halaale coorate reeshsha dimbe ka'ne mirca marre tunga tuga danchate tuga hasiissaa yee hedeemmo. Hakkii saeenna wole diinagge aqimete alee ikkiteoti minalbaati dhiwama hoongiha ikkiro gata dihasiissa. Haa'noye kaarde marre xaano adawa agadhine amanyootunni marre tunge tungoommota arragagganxe hara noonke. Hakkuyi gedensaanni huuronke tuganteoti kiirantewotano arragaggaxa hasiissanonke. Dicancinena inde mitte qansichi gede tungoommo huuro kiiranteworono afa hasiissanonke. Hattee afate ደግሞ mirca boorde fushshitaaha xawishshano takataattala hasiissanonke yaate. Mitte kayi xaano wole kowiicho leda hasireemmoti akkabaabenke adawa xaano lowo geeshsha agara hasiissanonke. Luushinayeri cancinshayeri xaano riferendeme hadhayi gede assara dandaanno. Mitte hatteeti. Adawa akkabaabenketa seekkine agara hasiissanonke. Adawa hunnara abbine cancinshara yine ka'nintinni mannanke kikkinsayiterano cincano hasiissawo. Tenne saatera ganneennano addi addire assineennano xonnirono maassi'ne hara hasiissa, mitto baqqaalla ganniro ko'ee qola hasiissa. Hakkii saeenna minalbaati wona la'inoyero diafoommona Woldiyu Yuniversite giddo kae noo cancono la'noommo. Minalbaati kunirichi gobbate tasaraccame wolere kayisayikki gedeno Maganono huucca hasiissa. Hakkiinnino sae kaintinni axxaarame wona lemsaale Woldiyu giddo sidaanchu beetti reyino ka'eo hakku axxaarameyorichooti ani basete geeshsha dowwole kae macciishshoommori tikikkile ikkiyokki gedeeti. Feesbuukete laxxanfayire duuchankare haa'ne ka'nentinni gobba fincine canco ninke kayisiinseemmoha ikkiro albillitte qarra kalaqankera dandaa daafira xaano ikkiha ikkiro ayeri dayinna adawanke seekkine agarre wonano yoommo tenne hajora lowo manni reeno. Reyannino keeshshiyo fugamaa daramaano keeshshiyo kunni daafira tenne adawa agarre hakkonne barra tungeemmo geya 10 geeshsha tonnu geeshsha agarre kaardenke adhine marre basete tunge Amanyootenke agarre ha'nummoro dancha dancha hoyeemmo. Hakkii saeenna wonano yoommo kaardenke seekkine agara hasiissa. Wole demmo kakkaooshshe ofishaale kakkaooshshella hoolle doogote fulle tisherte uddi'ne baandira amande mayikirofoonete woyinim dimtsetenni makiinahonna woy wole wolere assinayitalla hoolloyena ani bunu mine ageemmowa woy bunu mine hare kaintinni woy beetekiristaanete hare kaintinni sabbankaayiwano ikko wi'lawano ikko hasaambayita do'linoyi hasaabbuti afoo amadeehu dino ka'nella canca didandiinay baraasati qixxaawootto kaarde adhootto kaardekki maaxidhe nootto dancha gede hakko barra wolewa hadhooti yee kaintinni hattoo hattoo mashalaqqe beeqqa lowo geeshsha dancha. Wonano ati yiitto gede mizgawu digoofeho xaano mazaggameyokki manni nooro fiixinke nooro dowwolle ka'nentinni hasaawisa dandiineemmo. Minalbaati xaandummoro akaaletennino kaarde adhootto borreessamootto qixxaabbe nootto hakko barra wolewa hadhooti konne barra tuga hasiissahe ekisete milikkite togo assiteeti wora noohe yine ka'nentinni manna giddoonni tamaarsiisa dandiineemmo. Xawoho fullella assa didandiineemmona tenne afe manninke konne gatino barra wuxxeetaamma ikkineemmo gede loosa hasiissaa yeemmo. Tootto kaayyora lowo geeshsha galateemmo. Maahoyye Saami lowo geeshsha galateemmo. Eewa lowore kayisoottona baraasiwa marammora albaanni hanni tenne kakkayishsha assini gara la'ahunni goofeyo barru tenne mannu daganke afa hasiissawo. Konnira lowo geeshsha qoropho assa hasiissawo. Minaalbaat doorshu boorde worteyo barri gobbaanni fulle ka'neentinni daga gamba yitaawa paablikete eerira dikkote ikkara dandaanno makiinu aana cancinayi woynim mayikirofoone amande ka'neentinni mannaho huwanyo kalaqa ikkara dandaanno hattoore assa didandiinayi. Tennera lowo geeshsha qoropho assa hasiissawo roduuwi'ya ki'ne kayissininte gede kayinni kakkayishsha assinayi wote tenneetinku la'nayi hee'noommori gara di''ikkiyo ooso konne mine maraxxe yite ka'eentinni shaafeeta ikkikkinni mine maraxxite ka'e doorre yite ka'eentinni mitte foto haadhe ka'eentinni ka'eota hatte ooso Sidaamu daga ki'ne aana qaafo adhitaa'ne yine ka'neentinni waajjishiishate borrono Amaaru afiinni borreessine worroyi. Tinino gara di''ikkitino. Ninkeha budenke di''ikkino. Dimokiraase yinanni wote dimokiraase abba yaa ninke lamunku sasunku mereero noonke hasaawa isirano fajjine mimmitoho fajjine ka'neentinni anera labbaaeta ani ku'leenna qeeltawo hedo haa'ne ka'neentinni harate amanyoote agadha hasiissawonkena isi qoossono agara hasiissawo. Ikkollana kayinni ninke haa'ne fincinoommo gari kakkayishsha assini wote insa worteyo fotonni ninke assinoommoti roortiyo. Togoore assa dihasiissanno. Layinki meeshsho Amaaru afiinni borreessine ka'neentinni Sidaama daga shaafeeta doorre yitayi assidhanna kakkayishsha ki'ne goojjo woynim mine doorre yitinayi assinoonnina ki'ne aana Sidaamu daga ga'a qaafo adhitaa'ne yine ka'neentinni Amaaru afii borreessinayi borro hatti lowo geeshsha soro ikkiteyo gedenna wedellu social media horonsidhinayiri wo'munku tennera qoropho assa hasiissawo'ne. Hattono Sidaamu daga doorshu borde harunsitayi noo daafira duuchu manni ninkera Maganu base fane kaeentinni oyeennanke ikkinnina duuchare hendoyere aanii Maganu hooleennanke ikkinnina togoonni ikkine ka'neentinni ninke calluwinke dodammeemmo meeda fanneennanke ha'neemmo yine dendo. Kayinni Maganu tenne dagara ledo no daafira sarraanqe abbinoyi doogo baalanta hoole kaeentinni ninke uminke calla kakkayishsha assineemmo gede yaa dandiinanni bikkinni hattoo loosi'nanni sa'noommona tini kowiicho gooffino daafira wona roduuwi'ya kayissunte gede kakkayishsha assa dagate daga gamba yitaa bayicho calla ikkino daafira hatti gooffino. Kayinni buna anganni wote woshshamme ka'neentinni huuro tugate borreessaminokki manna xa'ma, huuro tungayi gara shaafeeta hiitto assine doorrayiro manna macciishshinokkihura kula, qarqarinkera nooha ha'ne ka'neentinni marre keere xa'mine borreessamootto ati yine ka'neentinni kula hattee hoolaahu dinona hayyotenni daga'ya baadiyye heedhinoyiri fafe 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 kaeentinni noo manna beteley mule mule nookki manna fanfe ha'ne ka'neentinni marre xa'mine daye borreessamanno gede assanna shaafeeta hiitto assine doorrayiro hayyotenni kula baalunkuwi agarrayitena tenne kakkayishsha laahunni mimmito agarre ka'neentinni xaanono qaxxale kaeentinni wolu hattoo kakkayishsha assa dandaannokki daafira wolu aana assineemmo taargeette agurre ka'neentinni ninke mininke looso Loosi'no daganke aana kalanqeemmo huwanyo kalaqa hasiissanonke taata kowiicho ledateetina. Kalaa Baraasa atewa dayeemmonanni yaw wona saamino lowore kayiseewona xa bocaasa 10 geeshsha huuro tungayi barri geeshsha noota qoropho assate gara hiitto assite la''atto? Qooxeessinkera babbaxxewo garinni dudumbayi duduwo manninke shabbaramikkinni hiitto asse la'a hasiissanno? Beteley adawa agarsiisate lainohunni faro faro xaandeemmo qarqarira togoorinni ka'neentinni iimihullayi ka'ne manna kayisate wo'naallayi gari no. Hattono babbaxxitewo gari yawu diinu wole hooge kaeentinni wo'naalaa doogo wo'mitewoti heedhara dandiitaana hanni tenne hiitto assite la''atto? Hattono huuro tungayi barra isi bocaasa tonnuyi hiittoo qoropho assa hasiissaanke assa hasiissaanke daga nke yite ka'neentinni hedatto? Hanni kaayyo atera uummo. Maahoyye galateemmo Saami lowo geeshsha Baraasa lowo geeshsha galateemmo Saami lowore yiinona shiimare xaphi assinannita qorophote deerri ma assa hasiissaanke yitaatera sa'nummo doogo ise hiittoote? Sharro tini hanaffe iibbitunni iibbite daggu doogora sa'nummoti malabbaate yinummoro sharronke giddo manninke sharrote gooraanna mixonke lowo geeshsha lowota ikka mittore ikkite heedheennanni duuchunku sharrote albaage xiiwe ha'rino gari manninke ha'rino gari lowo geeshsha baxisaahanna hagiirsiisaha ikke hee'reennanni shiimare ninke widoonni taalaari woy foonqe noori leelleori lowori no. Sharronke sa'nummo doogo gamba yine mitteenni hiikko so'nummo makkitu mama dancha mama busha hiikko yitaata mittee gamba yine ka'ne towaxxineemmota nafa ikkituro shiima ane hedo garinni laeemmo woyte balanxe hagiidhate sonino ninke giddo balanxe hagiidhate shiimurinni balanxe hagiidhate xa mannu 3 miliyoone manni borreessamiro balanxe hagiidha dihasiissanonke. Lawishshaho layoommo mannu borreessamino yaa kaarde tungoye yaa maranxo yaa dikkitino. Maranxo yaano qeelloommo yaa dikkitino. Ganaati. Qeello Sidaamu riferendemetenni daga yito yaanno gede Sidaamu budi garinni lamu manchira nafa coye giweenna mannu yoonke yaanno garinni fule mannu yiino yinannihu wona saami yinte gede mannu hakko barra kaardesino adhe isino mare mattawoqasino adhe wonshe mare dirame uurre kaarde hattee milikkite amanyootunni worraay milikkite albaanni ekse milikkite ikkito borreesse afaakki qubbichisinni qase woraqata hakkoye ere giddo wore hakkoye worroonni afushine kiirre gamba assine kiirawo manni gamba asse mitteenni xaphi asse worroonni barra kulleennaati la qeelle anfanni. Hakkoye barri geeshsha qeelloommo hagiidha dihasiissanno. Shiimunni hagiidha lowo geya ninke manni widoonni ninke widoonni anfummore baala fushshine borreessine hagiidhanke tini ninke widoonni sharronke widoonni konni albira assineemmo sharrorano taala hasiissanno coyeeti yeeti laeemmo. Layinkimeeshshu shiimurino ranke koffineemmo. Mittoricho ikkiro ranke koffineemmo. Xa lawishshu gede la'nummoha ikkiro konni barri geeshsha wona saamino dancha coye kayinsona mannu nafa diphine mine wodhineeti tenne hajara fula noonkehu yiino. Tini lowo geya dhaggete. Mayira xaano adawa adawu widoonni la'nummoha ikkiro ollaaho noohu babbaxxewo qarra kalaqawo gedeeri leellaa noori no. Lawishshu gede Abbaayyu qarqarira ikkaa noori lawishshu gede la'nummoha ikkiro mayira ikkaa no yinummoha ikkiro wona yinummo diro wo'ma Sidaamu tenne afira dihasiissannosi. Sidaamu tenne afiriro taalawo wole daga ledo taalawo. Sidaamu taalloonye afiriro, egenno afiriro, darga afiriro ninke Sidaamu iimi afi'neemmo horo hoongeemmo yaannohu xaano ledonke no. Hakku goofimarchu barri geeshsha tini subbaakki gede tini hobbakkaakki gede loosaano loosa diagurawo. Tennera qotinkera noota ledonke noota babbaxxewore kayisara dandaanno noota anfe hakko Abbaayyaho Maganu abboonkena woluri nafa kalaqamiro wolewano ikkiro woluri nafa kalaqamiro Sidaamu manni rahe koffiye qaafo adhate widira gara dinosi. Mayira ikki maassaano badhee maassaano yelaano. Hakki sa'neenna gobbate deerri nafa la'nummoha ikkiro xa gobbasi ma hembeelaano yine la'nummoha ikkiro tenne Oromote giddo ikke saire marichooti hatto asse luushshi yinummoro xa wona saami kayisita Woldiyu yuniversitera kalaqammoricho maati togo asse luushshaano yinummoro ani diafoommo korkaatisi marichootiro dianfoommo politikaale beerete gosate ledo amadammori nooro qarri nooro hoongoro dianfoommo ganaati. Kayinni mannu lamu mereero woy sasu manni mereero gibbo heedhaa, mannu mimmito shaanno, giwamaho shaanno babbaxxewo bayichi no. Tini lowo geya Itophiyu giddo ikkanori poletiku hajo rosu minenna poletiku hajo ammanote mine ammanate ledo xaaddewo gari lowo geya mararsanno. Poletiku rosuno indipendente area ikke uqete calla egenno calla ronsayi dargaati. Ammanono poletikunni baxxite ammanote dagganno wole mangiste gobbatenni giddo nafa no qarra nafa mannu ikko daafira qarra tirtaata ikkinina ammano poletiku giddo eenna rosu poletiku sentere ikkeenna lekkate kowaase mannaho baxilleho bira alamete oli gedenoonni lamu mimmito qassaanoori gambete godo'liteenna ka'eoti lekkate kaase tiyoota poletiku hajora horonsi'nannita ikkite leeltawo gari lowo geya mararsanno, saalsiisanno. Hattee baala mayi assanni no yine la'nummoha ikkiha ikkiro tuni federaalaawete gashshooti, federaalete gashshooti Sidaamu ha'rano doogo alte gobbara xanna'aakki gede dagatenna dagoomu taalloonyi hee'raakki gede hasidhawo hedo tenneeti hembeeltannoti. Tini Sidaamu giddo wole qarra kalaqate agurtawo ko barri geeshsha yine dihendanni. Babbaxxitewo hayyo horonsidhara dandiitawo. Ha'nayre hongeennalla Maganu wona hiitto gede Maganu kaa'leenna dagankeno halaalu iima uurrite sharranteenna halaalunnita ikkiteenna Maganu xa ikkiyo kuni mannu hindiitto, amuwu hindiitto, annuwu hindiitto, qarru dagannihu Maganu albaanni ninke fayile shiqqeenna dawaro afi'nanni hee'noommota ikkiteenna ikkinnina assinoyikkiri dinona. Konnira ninke manni rahe koffi yaano dihasiissawosi, rahe hagiidhano dihasiissawosi. Layinkimeeshsho la'neemmoti mashalaqqe horonsi'neemmo gari xa ninke mashalaqqe horonsi'neemmo gari mashalaqqe horonsi'rate amanyootinke sharronke daafurroommota Sidaamu sharro xibbenna sajjoo diro mannu goonfote goowa gornoonnite reyinote budi lowo waaga baantoommote yineemmoti coommitahu ma ikkiturooti lawino. Mashalaqqe tini garunni horonsi'ne doogosenni kullirooti, hakko gari fulle waa lo'linooti. Balanxe waa lo'linayte mashalaqqe fushshine maareekki'neemmo doogo ajjeenna mashalaqqenke fushshine hufonforsine hu'na sharronke shotissaawota ikkitewo daafira mashalaqqe amadiyo manni, mashalaqqe horonsi'rawo manni, sharramino manni duuchunku ninke manni mashalaqqe horonsi'neemmo doogonke lowo geeshsha damboowaame ikka noose. Maareekki'neemmo doogo garita ikka noose. Lowohuno shiimuno, gashshinohuno woroonni noohuno mashalaqqe giddoo mimmitoho beeqqa danchatenna xawoho fushshine reqecci assine ka'neentinni hunneemmoti sharronkeha guma gumanke coommannota huntaata ikkitino daafira mashalaqqete horo iima lowo geeshsha lowo qoropho assa noonke yitaati nooe. Kakkii sainohunni la'nummoha ikkiha ikkiro hakko barri geeshsha olluu adawa agadha hasiissanno. Mannu mereero ikko dagate mereero ikko kiphoonya kalaqawo coyiwiinni baalunkunni xoonqe tenneno albaanni mitto hinge hasaambanna kayisoommona quuphiicho cu'mi'no manni gede suutunni qaafa noonke, qaanfeemmo doogono la'nanni qaafa noonke, la'neemmo la'nanni qaafa noonke, qaanfeemmo doogono hakkuyi garinni qaanfanni albaange ha'ra noonke. Barru hakkuyi barra kae ma assina hasiissawo, barru barru barra assina xiniqqaaqe yitaata xa'moototera barru barra assina qoropho hakko barra doorshunniwa bagado adhine dimarrayi, urde amaxxinoon urde amaxxe mara dasiissawo dasiissawo uddi'nayi sonno hakkoye kanateera shaafeeta nooha uddi'ne dimarrayi hakko barra. Mannu gamba yee kaeentinni wosananteokki wosanamewokki darginni darga sae mara dasiissawo. Hakku mircu giddo hee'ra hasiissaasihu mircu borde wortiwo manna calla callanna taazawa manna calla ikkino daafira hakkawoyte girrigirre kalaqa dihasiissawo. Mannaho huuro aannohunnira caana kalaqawore loosaahurano ikko aannohurano caana kalaqawore assa dihasiissawo. Manninke amanyootunni amanyootesi agadhe soodo gute fule dirame xa mimmito assinte gede jajjabba albaa qole, geerra albaa qole, qaaqquulle cu'minoha albaa qole, amuwa albaa qole amanyootunni fule huuro tuga hasiissannosi. Hakko barra hasiisaakkire mirca boorde wortewore mashalaqqe soorri'ne kuni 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 dihasiisawo yaannoha hakkurichi hattoore haare shiqatenni, uddire shiqatenni, amade shiqatenni qoropha hasiissannonke. Xaano seekkine la'a noonkehu din hattee gobbara calla ikkikkinni wole gobba jawa gobbarano la'nummoha ikkiha ikkiro mannu doorshaho borreessame doorsha dooreenna disqualified ikkitawo dimtse no. Manchu mittuti disqualified ikkitawo dimtsuwa no. Mayira hasi'noonni garinni malaate wora hoogatenniiti. X yineenna right assiniro woyim Lamunkura masimaru noosi minunna shaafetate mereerona masimaru iima worre assiniro nafa xaaxaarete hiikkuri assiniro seekkine anfanniki daafira mereeroho assa hoongiro hatti dimtse disqualified ikkitara dandiitanna dimtse waanno manni seekke amanyootunni taragaaggae mittu mittu manchi eannota ikkitino daafira amanyootunni amanyoote horoonsire yannasi adhe yannasi horoonsire hakko muddama dihasiissanno mittu manchi hatte isi tungo kaarte waaga afidhinota ikkitino daafira yannasi horoonsire garunni tuga hasiissanno. Hatto assineenna goofimarchoho kiirrooti wuxeete abbitaahuna xaphoomunni mashalaqqe horoonsi'neemmo gari hagiidhineemmo gari ranke hanqineemmo gari hakko barra assineemmo qoropho ninke widoonni lowo geya taalteota ikka noose yitaawoti nooe galateemmo. Maahoyye kalaa Baraasa lowo geeshsha galateemmo. Kalaa Saami hanni atewa dayeemmona xaphi assite ka'eentinni hakko barra beteley huuro tungayi barra mayi qoropho assa hasiissanke? Xa yawu wolewi hogowame daanno mannano hatteeno hedote giddora eessa hasiissanke. Hakku mannino huuro tugate Sidaama daye huuro tugawo daafira hogowame daanno mannino ikkara dandaanno. Xaphoomunni qarqarinkera noore baalanka seekkine ka'neentinni danchu gari amadateen hakko barra huuro tungayi barrano hiittoo qoropho assa hasiissanno? Xaphoomunni isi ninkewa hee'noommo deerrinni xa gobba noo deerrinni mannu birenku ninke aana kai gari bikkine ka'neentinni ninke daga hiittoo qoropho assa hasiissanno? Baraasi rodii'ya lowore kayisewona ate laooshshinni gatewo yaattore leddeenna wolu hasaawira hinge sa'neemmo. Lowore kayinsoommo. Lamurichi leda hasireemmohu mittichu yawu minalbaati soorrinoro diafoommona te usurantu ejjeetto ooso ninkete ፍርድ ቤትete qaxaro shooluuti lawaahu shooluutironna astakakkalate barra saroommorona yaa'ya riferendemete kawaanni kawa yinoe soorramu Gana Saami hatteewa dangeemmo ejjeettote usurantute hajo addinni kayinsammoraati ani riferendemete hajo la'ahunni assineemmo qoropho aana doorsha assinayi wote assinayi qoropho Baraasi rodiinke kayisinte gede atewa nooti nooro hatteera qorophote aana beteley albinku doorsha doorrayi wote ge waajjinayi duuchuri no ge anfayi no teo gashshite nootino hiitto assite ka'eentinni huuro qiqqishshe adhite ka'eentinni wo'muyi wo'ma qeelte sa'e gashshite noo dirjiteetiro anfoommona manninke aana waajjate rayino albinku ikkayi saeyorina tenne laehunnino ikko hakkawote huuro tungiyu gedensaanni konnunni bocaasa ninke widoonni agarrayiri isi maati? Kukkubba hasiissanke maricho ikka hasiissanno duuchare kayisa dandiinayina hattee angilee xaphoomunni assinayi qoropho laeehunni leddeenna ejjeettote miilla hajo la'ahunni aantete kayinseemmona tenne xaphi assine sa'nammoraati manninke huwanyo adhaa gede. Danchaho kayisootto Baraasino kayise kikkise saeona ninke lowo geeshsha siwiilu mixashsho gedeeho manninke rahe iibba rahe qiidawo iibbawote mashalaqqe dambete adhe rumushshu geeshsha mare lae kae xiinxallikkinni iibbabbawo ትክክለኛ መረጃ adhikkinni dodamaa daafira ምናልባት woyte rahe hagiidha rahe disappointed ikka ga sharroteno badhe gatanna la'attona hattoori ikkakki gede wona kayinsoommori aana mittore kayisa hasireemmo. Hakkuno maati? Tini riferendeme tuga ninkera dielleennate dieltote. Lame lame faro dayino mittu doon sharrammeenna dayino mannu reenna akkimale waaga kaffalleenna dayinoha ikkeyo daafira tungeemmo wote mebtenke xaqqama hasiisa mite doo hatteeti. Layinkimeeshsho higge umise ninke mittu Itophiyu qansichi gede mirca hasi'nummoha doorate mabte noonke. ስለዚህ doorreemmo wote wona yinummo gede milikkitenke hakkoye shaafeetuha worate saalfatanna waajja dihasiissa mannahono tenneno kula hasiissa. Amuwinke minalbaati ani woy mitu gaxarete dayino manni ani goojjote shaafeetaho tuganna anfiha ikkiro mite assinayi yee waajje kaentinni goojjote tugayikki gede በጣም hatteeno mannahono kula hasiissa. Mebtenkeeti tuga hasiissa. Layinkimeeshsho minalbaati mircu higge gobbaanni ikkewore higgete gobbaa seeru gobbaa ikkewore la'nummoha ikkiro seekke la'ano hasiissaanke. Minalbaati kuni dayino manni giddo bire Hiyyeeyye gerechu raa uddidhe awu gede gerechu laando uddire hiyyeeyye gede eorino hoggara heedhara dandiitanno. Xa tenne lemsaale lawishshu gede gatse kubbe borreessanna la'noye beettino ለምሳሌ wole wolayittu qabale መታወቂያ amadde ka'e borreessantino yinayori no. ምናልባት borreessitu ooso መታወቂያ la'u wote ምናልባት I don't know genuine mistake ikkitara dandiitawo መታወቂያ la'e Wolayitta Sooddo yaannoha la'a heedhe Hawaasa borreessa tini ምናልባት giddoo mitiri noore raayannona wo'manka manna ammananna insa assitanori ninkera elte assitanoyikki gedenna insa mazaggawate tikikkilenya looso loosate higge gasgaddaddaansa gede already kontirata e'o kontirata geeshsha tikikkilenya looso loosa hasiissansa daafira higgete gobbaa loossare anfummoha ikkiro amanyoote agadhino horo kubbine canca ikkitukkinni la'aasi bissara egensiisa hasiissanke gedenna togoorano ደግሞ illachishe la'a hasiissanke gede mannaho በተለይ ወጣቴ tenne yaa noommohuna agara hasiissanke mannanke misliidi assinaa hee'noyeni hakko alba ለምሳሌ ani Itophiyu giddo noommo wote koche assinayiri no. Koche assinay yeemmo maati daannote dishicho tugi dishicho milikkite worinay amubba ማለት ነው. Hattoori ikka dihasiissaasi. Goojjote tuginay ikkiro togo assinay ikkiro hattee seekkine ka'nentinni agara hasiissawo. Manninkera fulaawoteno xa'ma hasiissawo. Mayira xa'ma hasiissawo? ለምሳሌ ani tasallafe noommohu lemiikkihura ikkeemmo wote fulaa manna ምናልባት ani woy bora asse fulaa manna xa'ma nooe woxxaate oso hiitto assitine assitini mannu mayyi'ne ምናልባት ምክንያቱም gara assiteyoronna gara assiteyokkiro afate mannaho hakkonni kula dandiina hakkonni hasaawa dandiina tasallanfoyo afoo beeshshidhine baraasannaani sasunku mittee tasallanfoommoro togoo togoorino togo assine ka'nentinni mashalaqqe uynanni doogo haraa noo mannirano kula dandiina techo techo mirca boorde manna samarra ka'e doogote agarte beyye manno gaxarate agartewa dilawaa tuge daanoo manni hiitto assiyoro xiinxalla hasiissanke ምክንያቱም wonano baraasino kayisite gede kaardenke kiirantaahu tikikkilete doorrummorooti tikikkilete hiissine shaafeetaho tikikkilenya milikkite tikikkilenya basera worrummorooti hakkii saeno wolu manni kulinkekkinni togo assininkekkinni worroommota kaarde giddo eota tikikkilete afa noonke tikikkilete haraa nooro afa hasiissanke hakkoye afate demmo doore daanoo manna xa'ma hasiissanke assaanoori gara ikkiro gara gara ikkiro togoore halamaanone ikkaanone ka'nentinni higge la'aasi bissarano egensiisa hasiissawo ranke ka'nentinni correction action adhateno kaa'laanke daafira ማለት ነው. Hatto yaa canco kayinso xaraxaro yaa ikkitukkinni proactive dynamic manna ikka hasiissanke koye maganu qaalino gede hamashu gede busulla lembooli gede shaqqadda ikkineyo gede ninke busulla ikka noonke busulle ka'nentinni gumaho hosaa gede mannu tugewu hattee huuro tikikkile tungaa hee'noye mannanke dongaa hee'noyenso ditamaaro yine ka'nentinni dogaa noohu nokka kaarde tugaa noohu tikikkiletenniiti fixinete umosi ምናልባት mircu barri mittoho mircu barri mitto ikkiyo daafira mittu barri goofa goofaakki gede assinara dandiina fixinete slow down assinara dandiina ምናልባት ani dafoommo ge alba maratena hattoo assina koye loonsayiri heeraa ikkiro ranke ka'nentinni ripoorte assa hasiissaa daafira በጣም ተቆጣጠራ hasiissaanke illachishe la'a hasiissaanke hajo hakkii wonano adawu hajano la'noommo yinoommo fulle qeexaa'la dihasiissawo dimbe mara dihasiissawo indoom aganti dihasiissawo kunni mannu qoqqowo hene dikileere assina geeshsha agaahuno agattosi gata hasiissawo motorra haa'ne ka'nentinni alagibaabe konne kilaakisa assina dondeemmoha ikkiro mimmitu aana nafu gaccaa'ne gaccaame ka'nentinni woleho mannaho barre adawa seekkine agadha hasiissawo hakko daafira wona yuummonte gede ekko noo daafiraati dimtsera yaa noommohuna okay dimtse tungeemmote wonano yoommo adawa seekkine agara hasiissa kaardenke maaxira hasiissa tungeemmo barrira hajamano dihasiissa qarru no heeriha ikkiro assinummota hakko barra tuga hasiissanke tungeemmo wote ደግሞ kaardete aana tikikkilenya milikkite tikikkilenya basera worroommota afa hasiissanke hakkii sa'eenna ደግሞ mirca asmarraxxaari mirca boodete ledo daggeyo manni assitaanori higge woxxe looso loossanoro taqoxaxxare afa hasiissanke mannanke dongaa heedhorono afa hasiissanke hakkii sa'eenna age ka'entinni woynim qeexaa'la woynim canca woynim motorratenni kilaakisa assanni dodama addi addire amanyoote funaare assa dihasiissa amanyootenke seekkine agadhine mircuha kiiro kulla geeshsha siraatunni assinummoro danchaho yee hedeemmo anewe nooti tenne labba galateemmo kalabaa Maahoyye galasaami lowo geeshsha galateemmo. Konne hasaawinke umo xaphi assate yeeti wona kawira qoloommo yoona. Konne yawu xa qoropho assa hasiissawonketa ki'ne lowore kayissinoyi bocaasa tonnu geeshsha noo yanna giddo mayi qoropho assa hasiissaanke, bocaasa tonnunni huuro tungayi barra mayi qoropho assa hasiissaanke taata lowo geya kayissinoe. Ani shiimare lede kaeentinni konne xaphi asseemmona. Lowo geeshsha xa kaarde hattee borreessammoyte seekkine maaxira hasiissawo, ba'aakki gede agadha hasiissawo maaxi'ne ka'neentinni lubbote. Layinkimeeshsho doogo harara wole hajo afi'reyo manni bocaasa tonnunni doogo fule kaeentinni hara hoogironna huurosi tugiro danchaho yine hendeemmo. Mitticho huuro hatte abbitaati rayi heedhara dandiitawona hattee horonsi'no ninkera uyinonke kaayyo. Wole ragaanni ደግሞ qarqaranke seekkine agadha hasiissawo. Beteley qooxeessinkera farote xaandeemmo qarqarira noo manni heedhinoyiwa heedhine ka'ineentinni sokka macciishshitinayiri huluullo heedhaa'ne ikkiro adawu agarooshshe agartaworira rakkine ka'ineentinni qummi assatenni wole wage ka'eentinni Sidaamira coye fincamikkinni woluno Sidaamu hembeelikkinni mittowa qarru kalaqameyo yineenna hakkoye qarra tirtawo bissara calla kulatenni daganke gawajjantakki gede seekkine agarre ka'neentinni hattono cancu kaeo yine ka'neentinni woluri irkinse ka'neentinni tenne gufisate hasirawo manni wo'me nooha ikkeyo daafira hattee haare kaeentinni ka'ana kawa tuqisaakki gede seekkine agarre ka'neentinni farote xaandeemmo qarqarira heerawo manni huluullo noo'ne ikkiro ani kowiyo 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 yee kaeentinni base dikuleemmona qarru heeraanke huluullammeemmo togoori leellayino yinayi malaateeri ikkiro qarqaraho noorira adawa agartaarira gashshooteho qummi assineenna adawa agartaare lende ka'neentinni command post no giddo noo daafira lende ka'neentinni massa dandiinayi daafira tennera huluullantinikkinni tenne assitinara Sidaamu daga wo'mate su'minni kawaanni xa'mate hasireemmo. Sidaamu daga kayinni noowa heedhe ka'eentinni qarqaransa seekkite agadhite e'ne fullayi doogubba qarqarira heedhino daga hadara hogowame e'aa makiinna seekkine ka'neentinni illaalisa hasiissaa maricho hogowe e'aa ayeoote e'aa noori hoteelete hiittoo mannaati daye galayinohu maricho duqqe daye galayino nayita mannu seekke ka'eentinni duuchu manni hoode harayi ikkikkinni mashalaqqe afirate deerrinni togoore beteley ejjeetto togoore seekkitine ka'neentinni umi'ne securitenni harunsitiniro danchaho yaate tenne qaagiissa hasi'neemmo. Wole ragaanni kayinni mannu hayyotenni huwanyo kalaqate looso qoropho assa heerenni mimmitoho kulate wonanku roduuwi'ya kayissu gede hatteeno assa hasiissawo. Wole mitticho mitte basera calla borreessama hasiissaata. Busulleemmo yine ka'neentinni sasu katamira sasu woradira marre ka'neentinni hakko barra iille huuro tugeemmo yine assinayiti hatti mitte huurono kiirantawa gede assitara dandiita disqualified ikkita. Konnira lowo geeshsha qoropho assa hasiissanno. Tenne seekkine ka'neentinni agarro. Mitte basera borreessame mitte huuro calla tuga dandiineemmota seekkine agarro. Mitto mettaawoqiya calla hattino attaalalate higge woxxe loosooti. Mitto mettaawoqiya amande mitte basera calla tungeemmota seekkine afa hasiissanno. Wole ragaanni mashalaqqe qarru iillo danchummayita ikkito mayinnita ikkito sooshaal miidiyu aana borreessineemmo wote ninke uminke qaale horonsi'no. Qaalenke ninke usu'naado nabbawa dandaannohu wo'munku manni nabbawa dandaa hoogiro nafa mashalaqqe ku'u ku'uyinni afi'rawo daafira borreessineemmo borro xa miidiyaano wo'manka miidiya ille hakkira qolloyi daafira ninke aana tuqqeyo daafira ninke sorotenni yine ka'neentinni woyinim anfoommore muddamme mashalaqqe beenkeemmo yine borreessineemmoti ninke aana kolishsho malaate mannu woraanke gede assiissaata ikkiteyo daafira borreessineemmori aanano qoropho assino ninke qaalinni mashalaqqe beehate deerrinni ninke qaali borreessino roorere gobbate deerri la'ama hasiissaare kayinni gobbate deerri mannu baalunku horonsirawo qaale horonsine ka'neentinni borreessa dandiineemmo. Tennera lowo geya qoropho assa hasiissaanke yaa hasireemmo. Gashshootu qarqaraho ikkaarira daga insawa bilbilte ka'eentinni wiinamunni kultaata silkete kiiro dagate kuliro danchaho yine hendeemmo. Qarqaraho no katamu gashshoote ikkara dandaano, woradu gashshoote ikkara dandaano. Dandiini ikkiro qawaleno horonsidhe ka'eentinni woradu ledo xaadde qawalete gashshaano ikkara dandaano. Woradu ledo qaxxita xaadawo silke adhe ka'eentinni dagateno egensiise isono dowwolle ka'neentinni qarru kalaqamanni togoore la'nanni hee'noommo yinayita tenne yannanni mannaho huwanyo kalaqa hasiissanno. Tennera seekkine ka'neentinni loosa hasiissanonke. Goxicho agurre ka'neentinni loonseemmo yanna ikkase kainohunni wole ragaanni mitticho kula hasiissanketi kowiicho Huuro tungayi barra Bocaasu 10nni manninke amanyootunni daye kaeentinni fule yannasi agadhe hudirirono huuro tugikkinni caaccaawe kaeentinni badhera hige hara dihasiissawo. Xa huuro tungayi wote lowo yanna adhaa dikkewo. Mittu manchi borreessamasi calla seekkine la'nayi ayimmasi bandayi hattee kiiro garinni malaatise kaeentinni huuro tuge fulara. Ikkollana kayinni hakko barra doorrayi manni taazzaawe ikke kaeentinni hakkiicho agaraahu aye yannarano hadhine sagale ittine ammee yineenna hakko korojo agure kaeentinni hara dinosi. Tenne seekkine ka'neentinni ammo. Baalunku hara dinosi. Taru taruyi hara dandaanno itikki keeshsha hasiissaasikki daafira. Ikkollana kayinni korojo hakkoye agadhine ka'neentinni seekkine illaallinse huuro kiirre ka'neentinni hakkiicho huuro tungi basera xallina geeshsha agadha hasiissanno. Zambiille duqqe kaeentinni daye kaeentinni huuro tugeemmo yee eaa mannano illaallisa hasiissanno. Zambiillete giddo konne albaanni noonke rosichi maati? Huuro wore wole doorre ka'neentinni giddo xaanxeenna huuro tugara eeo manni hattee lede kaeentinni umisite ledo giddo wonshara rino noo daafira tini albaanni anfanni sa'noommote tini maanxayita dikkitino. Kalaqama gara dandaanno. Wo'munku manni halaalaancho ikkewo yine dihendayi yanna hanaanqayita ikkitewo daafira togoo togoore qorowo assa hasiissawo, fulle xenxeqqa dihasiissawo, hagiidhinummoro hagiirrinke giddonkera egemmineenna ikko. Shii'ne ka'neentinni maaxi'ne sa'noommo ayidde'ya wi'linummokki hagiirrenkeno ga'mi'ne ka'neentinni ta'no. Hattono layinki barra doorsha doorshu jeefisiisaano marte ka'eentinni doorshu bordera ripoorte assitanno tenne haadheyota guma haadheyoha yine hendayi daafira insa geegiissine harinse ka'neentinni qarqarankeno seekkine agadhine keeraancho doogo daggeenna haadhe ka'neentinni insa xa koyinsayi hee'noommonte gede keeraancho doogo insano geegiissine ka'ne harinse ninke loosi'neemmore loosi'nayi qaxxalte ka'eentinni higge mengistete garinni a'nayi piroosiijera gashshootu hanafama doogora illacha tuga hasiissaata, lowo geeshsha qoropha hasiissaata, qarqarinkera ikkaarira lowo geeshsha hembeellummokki ninke uminke qarqara agadhine mannaho huwanyo kalanqanni giddoonni hayyote loonseemmo looso loonsanni seekkine ka'neentinni qarqaranke agadhino. Gashshootuno ki'ne mannu dowwo bilbile kaeentinni xaadaata silkete kiiro mannaho beekkiniro danchaho, woradu qawalete xaada hasiissawo, qawale dagate xaada hasiissawo. Konnira anfire baala wiinamunni ranke ka'neentinni fulle adawa agartawo bissa rahote wiinamu iillitawo gede assate assinayi loosi lowo geeshsha loosama hasiissawo. Gobbate deerri noori poletiku bubbisayi noo gari manna hembeelsinayi hee'noyi gari dancha di''ikkiwo. Wona roduuwi'ya kayissunte gede yuniversitubbate qarqarira noo ikkaareno ninke yuniversitete giddo Hawaasi yuniversitera ikkara dandaanno, Yirgaalamete kaampaasera ikkara dandaanno, Daayye kaampaasera ikkara dandaanno, Dillu yuniversiteno ninkera qarqaraa noo daafira konne baalanka keeraancho doogo rosaano sonkoyti dagge ka'entinni rossawo gede mittono bande la'nikkinni sonkoy rosaano dagge ka'entinni keeraanchimmate rossawo gede ninke rosaanono hadhiyowa xaa geeshsha qarru hakkeeshshi geeshsha nookki gede macciishshinayi hee'noommo, bilbilleno ooso macciishshinoommo. Ikkollana kayinni mangisteno ille tugge illacha tugge ka'eentinni harunsitayi noo hajo ikkasi kaehunni daganke hembeeltoonke, ninkewa noota seekkine agarro, balanxe ninkewa giddonke noo rosaano seekkine agarro. Tophiyu deerri ikkaare coye kayinse ganne kayinse ka'neentinni poletiku horora poletiku daddalira yine ka'neentinni assinayiti ninkeno dagge kissaawokki gede seekkine agadha hasiissawo yitaata qorowishsha laahunni kowiicho tenne jeefisate hasireemmo. Hakkiinni aansete hasaambeemmori harancho assine ka'neentinni roduuwinke sharronke miilla ikkiteori ledonke sharrammayi seeda yanna ledo keeshshinoommo xiinxallaanote, pirofeeserootaho, yuniversitete rosiisaanooti, miidiyu baalemuyaati, gaazexenyootaho, babbaxxewo muyinni dagansa hige rossiyokki daga rosiisidhe ka'eentinni fushshiteyore Sidaama ille ikkiteyo ooso surre hee'noyita anfoommo. Roduuwanke ikke egennewokki garinni bayichuyi fafinse daganke cancishatenni ka'neentinni haa'ne massine worroyi. Daganke xaano hexxo dimudhiteyo, hoode harunsitayi hadhe la'ayi noota anfayi hee'noommona. Xa Bocaasa 4hooti dinyensa Silxete shiqqawo, Woraawe Silxete marte ka'eentinni shiqqawo yine ka'neentinni albaanni dinyino dinyeeti nootina konnira koye qaete noore loonsayi hee'nenni roduuwinke hajora maricho assa hasiissawonke yite hedatto kalaa Baraasa? Hanni atera kaayyo eemmohena hatto No jeefote sayisatto sokka heedhuro mitteenni xaphi assattona atera umo kaayyo. No, galateemmo lowo geeshsha kalaa Baraasa. Sidaamu daga saiha xibbena sajjoo diro waaga baantoommo yineemmo woyte, lowo waaga baanta dangoommo yineemmo woyte gede reyate, usuramate, daramate, nafari baate gobba agure baate qarramate, kuni waagu sharrote baanta dangoonni waagaati. Roduuwinkera iillehuno sharronke mereero xaandonke qarrinni waaga baattanni noo garaati leellishanni noo. Maasite usurantu, mahunteena usurri, mayra usurri yineemmota xa tenne yine dianfeemmo yinanni yanna di''ikkitino. Ikkollana kayi daganke lowo geeshsha danchu garinni oosote haja kayissanno gede mashalaqqe la'noommo. Beronna barra daayye gamba yiino manni mitte illenni riferendeme, mitte illenni oosonke hajaati la'nanni hee'noommotina, tidhante oosonke dagge ninke ledo xaaddaa gede ikka hasiissanno yitannota Alatta Wondo, Daayye, babbaxxewo bayicho mannu daga kayissewo gedeeti lowo geeshsha la'nanni hee'noommotini danchate. Keeraancho doogonni noore xa'ma lowo geeshsha danchate. Tenne Dr. Shifarrino xa'mo qolanni yiinonte gede, hanni ninke danchareetina dancha ajuuja hendummoro, Maganu yiiro woy insanni hakkoye barra tidhante dagge dagansa dagate ledo konne guma beeqqitaa yitaati halcho noonke ninkera. Danchare halchate kainohunni halcho noonke. Mayra yineemmo woyte, togo yineemmo woyte, hatti gobba mittoho anna mittoho wosiila ikka dihasiissaase. Wole gobbara Amaaru qarqarira roore qarra kalanqo, mannu lubbote reyinowa nafa hattee giddo xaraxare usurre mannu tirrannaati la'noommo, waasete tirraano waasete tirranna la'noommona, ninke ooso widoonni ikkeworicho la'nummoha ikkiha ikkiro, ani lowo geeshsha halaalintanni lowo geeshsha xissaeri lowo gede noori manichooti. Sidaamu daga insa usuratenni mageeshshi geya baddalanteworo daganke seekkine la'nummoha ikkiha ikkiro danchaho. Lawishshaho la'nummoha ikkiha ikkiro, ani hatte gobbara noommo woyte shiimunnino ikkiro hikkiminnu muyinoena, hikkiminnu widoonni la'nummoha ikkiha ikkiro, manninke Sidaamu daga, Sidaamu amuwi qaalinsanni budensa afino amuwa na qaaqquulle akime dinonke, kiiroteno dinonke, mannunnino dinonke. Hakkuyi giddo amuwunna qaaqquullu ispeeshaaliste usuramino Dokter Mangashihu la'nummoha ikkiha ikkiro, wonjala looseenna nafa usurraayita dagguro nafa, wonjala loosanna ijji kefinje amande nafa usurraayiti nafa ikkito ikkiha ikkiro, dagate daafira wonde gatinsanni geeshsha assa hasiisanno. Fule gobbaanni dagate looso kaa'lanni hakko here kisse teshiqe yoo afira geeshsha, xifaatenya ikkeenna bande anfa geeshsha, yoo afira geeshsha gobbaanni heere kaa'lanni daga dandaanno geeshshi assa dandiinanni geeshshi. Sidaamu dagara hakime noo gobbara manna hakimaha manto iso nooha usurre, hattoo manna usurre ka'ne daganke goddaansayiti techono techo nafa wona baanteemmo yaanno waaginni baxxewo garinni waaga baatisannonkere ikkinota seekkine afa hasiissannonke. Mayra ikkawo kuni yinummoha ikkiha ikkiro, isi hakko gari xagicho afira hoogan reyanno qaaqqi ga'a isi gede darga amadaho. Iltaa heedhe gari manni egennaamu budesi afinohu, qaalesi afinohu kaa'la hoogeenna reetawo ama isi gedeeha iltaawoti ba'awota ikkitinota seekkine afa noonke. Ninke mannina waagano baattiyo qarantewori usurantewori ikkiturono, insa kayi mayra usurantu yine la'nummoha ikkiha ikkiro, xa konne hasi'neemmo guma xa'mo xa'mitino daafiraati. Amuwaho Sidaamu giddo assinayiti, Sidaamu manni buxewoti, Sidaamu manni qarramewoti, nafarasi wosi'newoti tini giddonsa itteenna dagate daafira borreessitewo daafira, coyidhino daafira, affino daafira doogo kultewo yinella usurroyina. Kuni insa usurroyi coyi kayinni darga fula dandaannohu xa insa dimaxinete dishiiltawo, hakkuyi barri giddo dishiiltawo. Tidhanturono umo gede dancha hedo hendeenna tidhantu danchaho, tidhama hoogurono hakkuyi barri giddo xa waaga baasiisunke gadi baasiiso layinki meesho sharrammeota sharronke guma ikkitaana, daganke insa coyino towaattanni waannaannetunni kayinni insa usurantiwo alaama darga iillishate hattee iillitiyonke badale la'anni hallonsa usudhite, hinkonsa ga'midhe, wona nummo kaarde amanyoote agadhite dargaho worte darga iillishshe jeefissurooti insano tidhama dandiitaahu. Konni ka'ira Sidaamu imano kadama gattaahu hakkoye assino dandiinummorootina, insa coyino mitto ragaanni xa'mitanno garinni xa'mitanni Insara assinanni kaa'lono insara assinanni xa'mono xa'minanni Maganono huuccinanni. Hakko barrano wona yinummonte gede Maganu kaa'lina tidhantawo gede Maganono huuccinanni. Geerru geerru widoonni assa harinshono heedhuro shiqe hasaawisawo mannino heedhuro hasaawissanni konni garinniiti assa hasiissanonkehu. Insa towaantanni sayikolojikaale insa towaanyono towaata hasiissawo. Insa hakkiicho heedhe dagate mittimmate amaddino alaami darga iillawo gede insa dhaa'mitannota babbaxxino doogonni mashalaqqenni macciishshinanni hee'noommona hakkoye insa hadara dagate hadara darga iillishate lowo geeshsha loworeeti assa hasiissanke yitaati oosote la'ahunni Maganunni tidhantaa yitaati anera dancha hedo nooena tini mageyaa ikkitaaro Maganu afiyo duuchunku mitteenni Magano huucci'neemmota ikkitawo. Xaphoomaho kayi ani sayiseemmo sokka dagankera ona aleenni yinummoti baalanti noo gara heedheenna gashshooteho dagate Sidaamahono Sidaamu giddo hee'ranno mannirano xaphoomunni kayiseemmoti ani gamba asse la'nummoha ikkiha ikkiro Sidaamu daga maricho hoongeeti isi maricho afi'neemmo yineeti sharrammeemmo yitaata haranchunni la'nummoro Sidaamu daga Sidaamu kingideme woyi Sidaamu umisi umosi gashshawo yannara tayixenni 74 diri albaanni hiittoote hiittoo ma afidhinoha hooggino isi maricho hooggeeti sharrantu marichi baeenaati sharramummo maricho afi'nammoraati yitaata la'nummoro Sidaamu yanna hatte yanna manninke umisi umosi gashshawo umisi umosi gashshawo bude afi'no balchooma afi'no luwa afi'no ja'laawa afi'no gadda afi'no gadaanna afi'no geercho afi'no woma afi'no songo afi'no halaale afi'no waannu baalunku coyinni halaale afi'no Magano waajjawo manninke Maganu halaaleho halaalu Maganoho yee waajjawo Maganu gulgu'le gonxe gonxiro fane qasannoho yee manninke bunshete qorophe bunshe assi'raakkiho wole laga la'nummoha ikkiha ikkiro manninke loosunni ammanawo loosire galino mannaati danchu garinni loosirino mannaati ani xaanni ya seejjo seejjo giddonni coyaanno coyi giddonni mittore lae kae ateo daganke noowa mittore qaage daganke noowa ateo hedeemmo wote masisaa erino sandiidi'nanni loonsoonniha sangaaggine intanni beetto'ya sandiidi'nanni loonsoonniha sangaaggine chuuncanni beetto'ya yee anni aseejjo seejjo giddo ticho barga leeltaa qarramme assi'noonnihaati ofolline hagiidhine intannihu yaate. Konni daafira daganke qarrante sharrante darga hiittooma hoonge marichira afi'nammora sharrammummo naata seekkine la'ne xa kayinni Sidaamu daga wona nummoha babbaxxino yannara baattu baatooshshe baatte dagguna Sidaamu giddo hiittoo gashshoote uurrisira dandiineemmo? Hakkoye Sidaamunniha alba nooha dancha budenke taalloonye Sidaamunniha Sidaamu daga manna taashshite la'awa daga taashshite la'awa meyaata labbaaha taashshite la'awa hakkoye budenke hiitto assineeti xa haaroo uurrisi'neemmo daga giddo horoonsi'neemmo yinumma yitaata tenne egennaamu Sidaamunnino gashshaanono ikkito Sidaamu giddo hiittoo gashshooti uurra hasiissaasi maricho honge maricho afi'nammoraati assi'nummohu hakkoye budenke xa hee'noommo deerrinni noo egennonni sayinsaawe ikkitewo doogonni tekinolojikaale ikkitewo doogonni hiitto assineeti xa uurrisi'neemmo mangistera horoonsi'neemmo yitaata seekkine laa noonke. Tenne giddo Sidaamu daga dhagge borreessine maareekkote worroonniti lowote nafa hoogguha ikkiro Sidaamu daga kayinni ilamate dhagge sayissanno doogga giddonni babbaxxinotino hibbono maattono babbaxxitino doogo manni dhagge sayisate giddo tenne giddo Sidaamu manni heeraahu giddosi heeraahu manna ikko olliisirano manna manchu beetti taalloonye leellishawori hamaaraanchotenni sayisawo doogo no. Xa mitticho lawishshaho kayinsummoha ikkiro soole giddichote soole giddichote amaarano kiiri jaanjaamano kiiri haruseno kiiri lubbo mittichote yaannohu Sidaamu manni taalloonye duuchunku manni lubbo tenni deerrinni mannimmatenni taalo ikkinota leellishshanno. Tini xa tenne hee'noommo Sidaamu giddo noo manni duuchunku taalloonye afi'raata, taalo beeqqooshshe afi'raata, taalo gashshoote afi'raata, taalo horo afi'raata, taalo higgetenni la'ama doogo afi'raata hiitto assineeti uurrisa dandiineemmo yitaata meentunna labballu taalloonye hiitto assineeti taashsha dandiineemmo taashsha dandiineemmo yitaata Sidaamu giddo xa lowo gare lowo manni meyaate lowo duuchu manni kiirotenni la'nummoha ikkiro bunonta anga meyaatena meentu beeqqooshshi mageeshshiho ninke daga gashshooti giddo yinummoha ikkiro hiitto assine lossa dandiineemmo yitaata Sidaamu manni hiittoo gashshoote uurrisi'neemmo taata hasaawa hasiissawo egennaamu gashshootu egennaamu uurrisi'neemmo Sidaamu gashshooti qoqqowi gashshooti hiittooha ikka hasiissaati kalaqe xintaminoha ikka noosi taata seekkite hasaawa hasiissaansa halaalinke iima xintammoha ikka noosi budinke alba Sidaamu giddo sa'nohu iima hakkoye yannate deerrinni jawaachinshe yannate deerra abbine horonsi'neemmoha ikka hasiissaati hedo noo ane widoonna minaalbaati konni deerrinni ninke manni lowore hasaawa noonsa. Tini Sidaamaho xa sharrote kakka'e ilama tini xa wona nuummonte gede amanyoote agadhine hakkoye barrinni tenne huuro tungeenna kiirriro Sidaamu daga xa xa noo deerrinni 51% ikkiwo manni tenne didooraa yine hendayikki daafira xa noo deerrinni Sidaamu mangiste uurritaana Sidaamu mangiste uurrinsi gedenoonni Sidaamu giddo sharrote kakka'eoti ilama giirate gede bubbeyo ilama tini aja ooso looso afidhinokkiti loosu amanyooti nafa la'nummoha ikkiha ikkiro wona geerchi'ya yino yeemmohe garinni loosi'nayi hanafa hakkoye looso umosi looso doorte woy hakkoye afidhino baattora shunkurta kaasse arrono habadono waa dunte shunkurta kaasse lowo geeshsha mageeshshi geya loossaa yinummoha ikkiha ikkiro manninketi loosu xe'ne nafa looso umosi looso umosi looso garunni loosate xe'ne nafa mageeshshite yinummoha ikkiha ikkiro loworeeti. Konne ikke hee'reenanni kayinni tini ilama loosa hasiissaosena looso afi'ra hasiissaosena hiitto assine loosu kaayyora horoonsi'ra dandiineemmo? Xa kakka'eyo garinni xa sharrote kakka'u garinni xa informeeshinete mashalaqqe beeqate kakka'u garinni xa soorro abbate kakka'u garinni tenne ilama mittore agadhitawo kuni gashshiwo manniwiinno agadhitawo gobbatewiinno agadhitawo sharro suwisi manniwiinno agadhitawo konne tenne ilama hiitto assineeti soorrine latishshu widira qola dandiineemmo? Maassinummorooti looso afidhahu. Gobba noohu maassirooti? Gobbate giddo noohu maassirooti? Mangiste maassirooti? Mangistaawe ikkitinokki uurrinshuwa dureeyye maassirooti? Hiitto assineeti tenne ilama loosu giddora eessa dandiineemmo yitawo hayyo xaanni jammarre xaanni jammarre techo barri kayinse ikko hakkuyi mangiste Sidaamuta uurrinsayi barri geeshsha hasaawa hasiissawo. Mangistete gedenoonni daganke waannu umo ikkewo qaru qarri buximate. Buximate iimira hiitto assineeti tenne daga gaadinseemmo, tenne ilama buximate iima hiitto assine gaadinseemmo taata seekkine la hasiissaanke. Xa assinoommo gaadi wolaphote assinoommo gaadi goofimarchu guma iillewona tenne buximate iima hiitto assineeti horonsi'ne buxima gobbanke huna dandiineemmo, daganke giddo soorro abba dandiineemmo, ilamate looso kalaqa dandiineemmo hiittoonni taata gamba yee hasaawa hasiissawo. Tennera egennaammu geerru haja la'aasu baalunku gashshootu gashshoote calla aguraatina di''ikkitino tini xa gashshootu calla assaarino dino noo risoorse shiimate gashshootu dargino gashshootu loosino shiimaho gashshootu giddo afi'nanni loosino shiimaho ilama looso kalaqqaata ikka hasiissaase hattee ilama looso kalaqqe looso baxxe loossaa gede ikka hasiissawo. Loosu giddo nafa loosawo manni hakkiishshite gobbara hiitto asse loosawo marichi looso loosawo yinummoro xa ninke bire Aboogidu sirba ikkinota anfoommoro ninke bire bire sirbineemmo yino yinanni Xilahuuni Gessesehu Teedi Aboogida yaanno sirba sirbeennana ninke nafa xa xa loonsanni hee'noommota 12 saate loosa xa loonseemmota 10 saate loosa hatte gobbara looso ikkitinota anfoommoro hatte gobbara hatto 7 saate giddo loonsanni looso mageya loonsanni yinummoro uminkera tewo birrinni dhaggeeffanteemmo gede ikkitino daafira daganke looso loossanno gede assate maricho assa hasiissanno yitawota seekkine la'a noonke yitawoti sokkaati nooehuna lowo geeshsha galateemmo seedisummona. Maahoyye kalaa Baraasa lowo geeshsha galanteemmo. Saami hanni atewa dayemmona wonano kikkisse ka'e aguroottona. Miillanke ejjeettoere fullahaano lainohunni noonsa dinye bocaasa shoolunniitina yawu maatensano ikko Sidaamu dagano hodhitayi alaawa insa towaanyo assitanota la'nayi hee'noommona Silxete zoone giddo Woraabe marte shiqqawo gedeeti dinye amandi wote yinoyihuna hakkuyi kawa soorro noo dafoommona hanni insa hajo la'ahunni mayyaatto hattono jeefote sayisatto sokka heedhuro xaphi assite ka'eenti kaayyo atera uummo. Insa hajo yaa ooso ejjeetto usurantote hajo baalunku anfo daafira ise leda lowo geeshsha dihasiisa kayi lamere kayisa hasireemmo. Mitte yawu tini sharro sharro assiteoti sharrammayi wote dagate alaama assakka'nayikki gede danqara ikkiyori noo daafiraati sharrote noohu. Teoosu usuranteyo sharrantawo usuranteyo sharrote fulli wote togoora aggaxxamaata anfoyi. Doogo mitte ha'nayi wote woro hingeno dirinayi gooddono dirinayi hattoori noota anfe ha'nayi sharrote e'nummote togoori noota anfe e'noommota arragaggaxe afa hasiissanno. Waannu coyi wona baraasi gede sharrammoommo alaami insa sharrante usurantu hajo jeefo ganate. Hakko daafira duuchunku xa tikurete aa hasiissaahu riferendamete hajora tikurete aa hasiissa. Hatto yaa gin insa hambo yaa dikkiteyo. Hiitto assine qaangonsa yinanni wote mannu lowo geya dancha gede towaataano. Beetesebensano towaataano. Mitu silkete sayisano huno basete geya mare la'ano huno hattino sufama hasiissa. Kayinnilla qoropha hasiissawo minalbaati hedeweelcho wona baraasi gede fidhantu hatti duuchunku dilinseemmote Magano galanta'neemmote hatti qarra dikkitino. Gin xaano alba assinayi gede hedeweelcho ninke agarroommokkire assineenna ninke cancameemmokki gedenna minalbaati Feesbuukete aana laxxanfanni canco kayisi'neemmo gede agadha hasiissawo xaano qoropha hasiissawo. Referendume harinseenna Sidaamu qoqqowo ikki gedensaanni duuchunku oosote widira xawaqa amadisiissaaro alamete egennamino xawaqa amadisiissaaro Sidaamu ane hedo gede ikkituha ikkiro manna shiteyore dikkiteyo tini ooso addi addi hukete kalaqqinore dikkiteyo kalaqqoensa kisse meserete nookkiteeti ane lao ikkituha ikkiro hatto yaa dandoommohu maati Itophiyu giddo hige la'nanni hee'noommo ale aleenni noo manni federaalete gashshooti wottaadari mariwa hanafu aggatte umo qolteyota manna wonjalanya e'ne haa'nanni gede hoolte noota duuchunku anfe hee'noommo. Gobbate Itophiyu giddo manna assinannikkita akkimata keeshshiteyori teyo amadantanni gede ho'line hee'noyita anfe hee'noyi. Amaaru qoqqowi giddo ikkeyore la'noommo, gashshaano shineyo geeshsha la'noommo, addi addire assinore la'noommo, manna lame xibbe minaamine ale manna shinoye akkitana addi wonjala loosamana la'noommo. Ninke ooso techo massara amadde fulteta dikkiteyo iskiriptonna angansa mullatenni fulte ka'e sharrantaano oosooti woraqata tsaaffate ikkete sharrantaano ooso te oosora haafame noyikki wonjala kalanqe ka'ne massinoyi hakko kisse masarata hooga mise mitte lowo yanna noonsa kisse masarata hoogate difarandoy sammina alagwaame amande surreete noohu kuni duuchunku leellishahu rumushshu noyikki kisse worroyi gati leellishayi noohu. Hakkoyeno ikkiha ikkiro yawu manninke xaano adawa agadhe kaentinni qoqqowu hajo gooffa geeshsha garate hakkii saeenna gibbe daggaha ikkiha ikkiro annu annunku noosita baatto nafa tayisi'riha ikkiro noosire tayisi'riha ikkiro tenne oosora badhee uurre Sidaamu dagara sharrantanni anera atera aja akkalaho sharrantanniiti usuranteehu. ስለዚህ duuchunku insara badhee uurrate noonke yaate. Hatto uurrineemmo wote yaa mayyaate xawaqa uurrinsaha ikkiro xawaqaho kaffallayiriro kaffalate badheensara beetesebensara hasiisanno oosonsara badheenni kaa'la hasiissanonsa yeemmo. Ikkollana kayinni roore kayinni wonano yuummonte gede xibbenna sajjoo diri ale sharrammummota hakkii sa'ne su'minke alamete aana baita ayimmanke ba'uta jiro afi'ne hee'ne bunxummota baatto afi'ne hee'ne baatto weello ikkinummota mine hee'ra hasiissanna boonu giddo oosonke galtuta tenne laala duuchanta fulleemmohu balanxe ninke qoqqowo ikkinummo gedensaani. Yaw qoqqowo ikkinummoro kuni duuchunku hawarro mannu mittu hashshi tidhama yaa ikkitukkinni xaano hakko yaw wona baraasino lowore kayise kayse haranse kayse qoqqowo ikkinummoro kuni hawarro mittu hashshi tidhama yaa dikkino. Gini jimmaarete hanafote ማለት ስለዚህ hiittooti hanafote hanafo hattenne qoqqowo ikkinummo gedensaani duuchunku bude agarre mittee gamba yine qarrinke maati albillitte hiittoo qaanfo Sidaamu daga gede hiitto ikkine ha'no yine ka'ne limaatete looso kalaqate ikonoomete timirtete pilaane fushshine ha'neemmoha ikkiro harancho yanna giddo jiroo'mineemmo jiro noonke daafira bunu noonke saada noonke baattonke shaqqadote wayi noonke duuchu mannu noonke loosaate anga no wolqitino ejjeetto la'neemmoti loosa dandiitanno. ስለዚህ loonsummoro soorrammeemmokkiri dino Maganu ledo. Kayinni qoqqowo afi'noommo yine ka'neentinni boosote babbadamme cancamme xaano albi gashshooti gede gashshoote alagiwaabete amadate birre itinsanni amanyoote ba'ne moorranni base amandoommotera halaalunni Agalaggala daga agurre moorreemmoha ikkiro xaano badhengella bero mooranchinna timu mooraanchi yaw mooraanchu mooraancho. ስለዚህ hattenne xaanni duuchunku adawanke agare loosoho qixxaambe hallo usudhine ማለት ነው. Hallo usudhine loonse ka'ne soorrineemmo gede ikkinummoro soorramme. Ooso usurantiwotera yoottotera wonano yoommohe qoqqowu gedensaanni duuchunku albaanni hangeemmo. Hakkuyi kawaanni kayi tidhantu hatti duuchunku lowo geya ilillinseemmote xaano illachanke seekkine wona hasaamboommo hasiisaare referendumente tunge Itophiyu giddo ninke ninke uminke gashshoote kalaqi'ne qexxitenya federaalete ledo qaxxitenya doogo xaandeemmo gedenna ninke umonke lossi'neemmo gede budenke lossi'neemmo gede ቋንቋንke lossi'neemmo gede baattonke ninketa lossi'ne loosi'ne ninkenni umonke lossi'neemmo gede looso kalanqeemmo gede limaate harinseemmo gede ronseemmo gede ትኩረታ ከቆለ ሆኔሞ gede umo xa illachi hasiissankehu referendumete aana ikka hasiissawo ooso wona yoommo towaata hasiissawo beetesebensa dowwolle ka'ne hasaawisa hasiissawo saante hasiissawo ikkiro saanteteno kaa'la hasiissawo towaata hasiissuro hare towaata hasiissawo konne baala hasiissaana minalbaati bocaasa shoolunni uunanni firde woynim yinanni yoo ayewano ikko wona waraabete yoottoena ayewano ikko uunita cincine xaano inko ga'mine shiima barraatilla leyo barrilla gataana hakkoye saasa hasiissanke yeemmo hakkii sai gedensaanni kayi oosote badhete duuchunku gobbaa hee'noommorino giddoo hee'noommorino noonkeha tayinse hirre oosoteera badhee nuurreemmo gede heda hasiissanke hedeemmona ane hedo tenne labbanno wotto ikkaayyora lowo geya galaxxeemmo. Maahoyye Saami lowo geeshsha galateemmo hasaawanke xaphi assate gudayi hee'noommona tenne ejjeettote miilla fullahaano roduuwanke lainohunni ki'ne lowore kayissinoyi anino jeefote xaphi assate mittore yaa hasireemmo Sidaamu dagara maati baattayi noo baatooshshi albaanni nassete waaga baattayi wolootu sa'u ledo taaloho techo insa tarinsa iilleenna tenne sharro jeefo assate jeefo gantawo gede haadhe ka'e hattono Sidaamu su'mi gotti yaanno gede miidiya fule coyi'rate babbaxxeewo hakkoye ka'neentinni shiqqe kayissaarinni Itophiyu giddo noohu gashshootu woynim poletiku ikka hige bubbisaaro hattee la'e ka'eentinni xiinxallite uyitawo tittirshinni noonsa kaajjille la'ne ka'neentinni hamashshaambe calla usurroyita tini wo'munku anfoommote angansa fayyote daganke konne albaanni gawajjehu shinohu babbaxxewore iillishinohu Itophiyu giddono ikko babbaxxewo bayicho noo manni noolla tini oosonke kayinni rosseworeeti xiinxallaanote dokteraho hakimichaho yuniversitete rosiisaanooti miidiyu baalemuyaati gaazexeenyaho babbaxxewo rayinni rosseworeetina insa hamashshaambe ka'neentinni usurroyti Sidaamu dagara wo'mantera xawoho hattono babbaxxewo bayicho assinanni hee'noonni poletiku kakkaooshshe lainohunni albira higge ka'neentinni tini lama fulte hadhanni noota laeyo manni hamashshaawe usurreyote anfoonite angansa keeraanchote Sidaamuno tenne afe ka'eentinni ledonsa uurriyo danchaho ikkollana kayinni assinanni hee'noonniti insa tirsiisate lowo geeshsha geerru widoo amadamino coyi ikko gashshooti widoo amadamino coyi lowo geya guma afirawo gede kowiicho ayidde loonsanni hee'noommore loonsanni hee'ne hakkoyeno hambummokkinni albira qolle xiiwa hasiissawonke yaate hasireemmo. Hattono dinyete barra bocaasa shoolunni maatensa bayicho soorra hoongoyiro Woraabe Silxete zoone katamira marte ka'eentinni shiqqawo yinoyina hakkira hadhawote maatensa mannu irko ikke ka'eentinni ledonsa uurra hasiissawo marre ka'neentinni oosonke hoshsho afa hasiissawonke wossanamino manni wo'munku ikkikkinni ayidde loonsayire wolu loosanna gamu riqiwame ka'eentinni maatensa ledo mitteenni hare ka'eentinni tenne ooso hoshsho la'a hasiissawo. Amma'no amma'nonsa garino mannu Maganu huucco ooso tini halaale amadde ka'eentinni calla ka'eota ikkinnina angansa mitte xurre nookkita Maganu afewo coyi ikkewo daafira oosonke keeraanchimmate keerunni fultawo gede dagge ka'eentinni tenne huuro tugateno beeqqaano ikkitawo gede mannu Maganu hige ka'eentinni no raaraa gede kawaanni sokka sayinsammora hasi'neemmo. Hattono tenne ooso hoshsho bocaasa shoolunni tidhama hooggurono minaalbaati tini yawo hedonkeeti tidhama hooggurono hanqa dihasiissawonke daannore wo'mankanni yinire macciishshine ka'neentinni albinkuno hogombe wolewa massine ka'neentinni usurrannano Xissiisi'ne hee'nenni egemmine samminummonte gede ri'ne egemmine sa'ne ka'neentinni bocaasa 10 gedensaanni huuro tunge insa ka'eo insa haadhe ka'eo hedo insa sharrantayi usurantu hedo wo'munku Sidaamu konne albaanni reyaanni sai hedo gumulsiinsummo gedensaanni wona roduuwi'ya kayissunte gede insa hajo wo'munku Sidaami mitteenni uurrine ka'neentinni assa hasiissaankere assineemmoha ikkawo. Insa hajo amaddeworino wona insa kayissunte gede federaalete aqqaabe higge Amaaru qoqqowira gashshoote finqilsate ka'ne kaooshshinni mannu lubbo ba'eenna huluullame ka'ne usurroyi manna muli barranni muli barri giddo tirturino. Tenne roduuwinke hajono amaddewori insaati. Poletiku qiqqinshe ka'neentinni manna wirri assine ka'neentinni asseyokkire asseyo yine ka'neentinni usurrate xagarro ronsoha ikkasi kaeyoonni calla hananfoonni kisseeti la'nayi hee'noommoti shiqqeyoonsatina. Konnirano insa albaanni woloota tirri gede insano Itophiyu qansaano ikkansanni taalo illenni la'ama hasiissawo yoote albaanni Amaaru qoqqowira tirri manni Amaaru qoqqowirano ikko Shawa Finfinne usurre ka'ne tirri manni la'ami illenni Sidaamu oosono la'ama hasiissawo. Ninke wo'munku gobbankera aye ledono tadaradarreemmokkireeti Itophiyawuyaanete. Tophiyu mangiste woynim Tophiyu higge wo'manka mittelle la'a hasiissawo. Aqqaawe higge federaaleeti wole amaddu garinni ninke oosono ninke ooso hajono amaddewoti oosonke keeraancho doogonni ማለት wolere assinikki yoote minira shiqqe ka'eentinni mittore assiteyokkire hunteyokkire ikkiteyo daafira tidhama hasiissawo yine ka'neentinni tennera sokka sayisa hasiissawonke wo'munku. Coyi'neemmowa miidiya afi'noommori miidiyaho kaayyo afi'ne ka'neenti shinqeemmote riferendeme la'awote coyi'neemmo wote oosonke aanano beebbate usurroyita kayinse ka'neentinni insano tidhante ka'eentinni beeqqaano ikka hasiissaata keeraano ikkiteyoota fullahaano ikkiteyoota Sidaamirano ikko Tophiyu gobbara alamete deerri xiinxallo assite ka'eentinni mittore xiinxallite fushshite ka'eentinni soorro abba dandiitawo wolqa noonsa aja ooso ikkiteyoota xawinse ka'neentinni kulle maatensano ledo Sidaamu wo'munku mitteenni uurra hasiissawo. Angansa keeraanchote angansa aana xurre dino. Xiibbifante calla politikaho qeelammoyi daafira calla xiibbifante ka'neentinni usurroyinsata daga baalante affe ka'eentinni mitteenni uurrito ejjeettonkera Maganu keeruyi fushshonsa dagge ka'eentinni demmo tenne huurote beeqqaano ikkitawo gede Maganu coyire ka'eentinni biddi asse coye yineemmo. Assa hasiissaankere kayinni manchu beetti widoonni agara assa hasiissaare assate wo'munku mitteenni uurrino hajonsa harunsino keeraancho doogoyi adawanke agadhine ka'neentinni tenne sa'neemmo gede wo'munku halamme uurrino mittimmanke seekkine agadhino mittimmanke ninkera wolqankeeti. Xa oosonke bande usurri wote nafa hendoyihu ninke babbadamme ka'neentinni babbaxxiteyo hedo afi'ne ka'neentinni tenne xiiwa didandiineemmo dandiineemmokkiha laweenna ka'neentinni usurroyi. Kayinni coyi dattooti godowu giddo noohuno wo'munku hedaate hedo mitto ikkiteyoota la'nihu gedensaanni la'inayi heedhinoyi Sidaamage baalunkuri suwa suwayi dayino Maganu ledonke noo daafirana konnira xaanono daga wo'manti mittimmate uurrite mittimmase agadhite fanfanama mereeronke heedhukki wole dagano xiimbummokki mittimmate uurrino yineemmo. Adawa seekkine agadhino riferendemete hajo keeraanchimmate gooffaa gede baalunku halamme uurrino yineemmo. Konne hasaawanke techoha harunsitinayi keeshshitiniha lawanno. Kayinse ka'ne hasaamboommore xaa geeshsha borreessamate noore la'noommo. Hattono kakkayishsha assini gara la'noommo. Bocaasa 10 geeshsha noo yanna giddo hiittoo qorowo assa hasiissaanketa kayinse hasaamboommo. Hattono jeefote usurante noore ejjeetote miilla fullahaano roduuwanke laeyoonni kayinse hasaamboommo hasaawa kowiicho jeefinseemmo. Konne hasaawa Sidaamu Miidiyu Networke assiteyonsa koyishsha ayirrisse ka'eentinni shiqqe ledonke assitayi keeshshiteyori kalaa Saamueeli Sukkaarehonna kalaa Baraasi Waareho. Anno tenne qixxaawo massagayi ledo'ne keeshshoommo ani Baraasi Kumaaloho. Tekniketenni ledonke kaa'layi keeshshiyonkehu Habte Yaiqoowiho. Wole woyite aanteteno wole wosina haa'ne ka'neentinni ki'newa shinqeemmo. Sidaamu Miidiyu Networke ayewoteno ki'nera doorsha'ne ikkito wole barra wole hasaawa haa'ne shinqammote geeshsha keerunni.